Лъытэныгъэ зыфэтшӏырэ ныбджэгъу лъапӏэу къытэдэӏухэрэр, Тхьэм имамыр зэкӏэми шъуерэӏ. Дунаим и Тхьэ шъыпкъэу къыгъэшӏыгъэр зыфэдэр нэбгырэ пэпчъ къыгурыӏонышъ, ащ хэдэнэу, Ежь тыригъусэу мамыр шъыпкъэ тиӏэнэу фаем ыцӏэкӏэ шӏуфэс шъотэхы. Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм изычэзыу къэтын шъуедэӏунэу тигуапэу шъукъетэгъэблагъэ. Дунаир къэзгъэшӏыгъэу ти Тхьэ лъапӏ, зишӏулъэгъурэ зигупшысэрэ такъыхэкӏыгъ. Щытхъур уадэжь, адыгэхэми адыгабзэкӏэ къызэрадэгущыӏэрэм пае. Ныбджэгъухэр, Тхьэм Даут къахихи, Израилым ипачъыхьэу зэрэтыригъэхьагъэм ехьылӏагъэу мыщ ыпэрэ къэтынитӏум ащызэхэшъодгъэхыгъ. Даут гукӏэгъу зыхэлъ цӏыфэу, Тхьэм игущыӏэ лъэшэу фэсакърэ пачъыхьэу щытыгъ. Ау ащ пае къэбарэу непэ зэхэшъухыщтыр тхьакӏумэхэм къядэхашӏэрэп. Тхьэм фэмылъэгъурэр Даут ышӏагъ. Игъунэгъу ишъуз кӏыгъуи псэкӏодэу ышӏагъэр ыушъэфыным пае псэкӏодым ыуж псэкӏодхэр ышӏагъэх. Сыд пае ащ фэдэ къэбар ӏаер Тхьэм игущыӏэ тхыгъэ къыдагъэхьагъа? Ащ ехьылӏагъэу тхылъ лъапӏэм апостол Павел Рим къэлэшхом шӏошъхъуныгъэ зиӏэу дэсхэм тхылъэу афитхыгъэм, апостол Павел Коринф къалэм шӏошъхъуныгъэ зиӏэу дэсхэм апэрэ тхылъэу афитхыгъэм тагъэгъуазэ. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт пстэури зыфатхыгъэр шъыпкъагъэр тагъэшӏэныр ары. Тэ, цӏыфхэу лъэхъанэхэм якӏэух къызнэсыгъэхэм къыдгурагъэӏоным пае мы ӏофхэр атхыгъэх. Ау пытэу щытэу гугъэрэ цӏыфыр зэрэтемыфэным фэрэсакъ. Тхьэм тхьэлӏыкӏомэ япсэкӏодшӏагъэхэр гъэсэпэтхыдэ тфэхъунхэм пае Тхыгъэ Лъапӏэм щиушъэфхэрэп. Даутэ псэкӏод зэришӏагъэм тыщыгъозэным пае тхылъэу Ятӏонэрэ Самуел зыфиӏорэм зыфэдгъэзэн. Гъатхэм икъихьагъум, пачъыхьэхэр заом зыщыкӏорэм, идзэкӏолӏ пащэхэмрэ зэкӏэ израилылӏхэмрэ Иоаб игъусэхэу Даут заом зегъакӏохэм, ӏамонхэм атекӏохи, Рабэ къалэ къадзыхьагъ. Ау ежь Даут Ерусэлэм къыдэнэгъагъ. Мафэ горэм пчыхьэм фегъэзагъэу Даут гъолъыпӏэм къытетэджыкӏыжьыгъэу, пачъыхьэ унэм ышъхьагъ тетэу тезекӏухьэзэ, унашъхьэм къызеплъыхым, бзылъфыгъэу зызгъэпскӏырэр къылъэгъугъ. А бзылъфыгъэр нэр пӏэпихэу дэхэ дэдагъ. Арти бзылъфыгъэр зыщыщыр къызэрагъэшӏэнэу Даут ыӏофтагъэхэти, Елыӏам ыпхъоу Хъыт лъэпкъым щыщ Урый ишъуз Батщэба арэу къэбар къыфахьыжьыгъ. Ар къыфащэнэу Даут иӏумэтхэр лъигъэкӏуагъэх. Арти, ар ащ дэжь къэкӏуагъ, ар ащ кӏыгъугъ. Бзылъфыгъэ хабзэу къыфэкӏогъагъэм ыуж зыгъэкъэбзэжьыгъо мафэхэри блэкӏыгъэхагъ. Етӏанэ ащ ядэжь къыгъэзэжьыгъ. Бзылъфыгъэр лъэрымыхьэ хъугъэти, Даут дэжь ыгъакӏохи раригъэӏуагъ, Лъэрымыхьэ сыхъугъ. Ныбджэгъухэр, пачъыхьэхэр заом зыщыӏэнхэ фэегъэ уахътэм Даутэ иунэ исыгъ. Ышӏэн фаеу къытефэрэр зыщимышӏэщтыгъэ уахътэм шэйтаным ар дихьыхыгъ. Тхьэр лъэшэу шӏу зылъэгъоу, Ащ игущыӏэ пытэу зыгу илъ тхьаӏумэтыр зыпылъын фэе ӏофыгъоу Зиусхьаным ар къызыфахихыгъэм ыуж зыщимытыгъэм цӏыфым ипыижъ хигъэукъуагъ. Къин сыхэфагъ, хэта сызэлъэӏущтыр? Сымаджэ сыхъугъ, хэта къыздеӏэщтыр? Сылъэпауи стефагъ, хэта къыскӏэӏэщтыр? Сыгъощагъ, хэта сыкъыхэзыщыжьыщтыр? Оры, Оры, си Тхьэ лъапӏ, гъогу лъапӏэр къысфыӏупхыгъ, сымыгъощэнэу О сыпшӏыгъ, узэу стелъхэр О степхыгъ. Ситхьэлъэӏухэр зэхэпхыгъ, къин пстэуми сакъыхэпщыгъ, сызтефэм укъыскӏэӏагъ, гупсэф дахи къысэптыгъ. Сынэхэр инэу къызэкӏэпхыгъ, плъы къабзэкӏэ сыптхьакӏыгъ. Исус укъызфэкӏуагъэр о бгъэцэкӏагъ, кӏуачӏэ къысэт узфаер згъэцэкӏэнэу. Къин сыхэмытынэу, сытемыфэжьынэу узи бзаджи о степхыгъ. Сэщ пае къащым упсэ щыптыгъ, Къэгъэнэжьэкӏо закъор оры, си Исус. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Етӏанэ Даут ӏофышхо хэфагъ, ипсэкӏодшӏагъэ чӏигъэбылъхьажьын фаеу хъугъэ. Зыкӏыгъугъэ Батщэбаӏ лъэрымыхьэ зэрэхъугъэм икъэбар къызылъэӏэсым, ащ ишъхьагъусэу Урий пачъыхьэм дэжь къыгъакӏомэ зэрэшӏоигъор риӏонэу Даут идзэ пащэу Иоаб дэжь цӏыф горэ еӏофтэ. Урий дзэкӏолӏ лӏыбланэу щытыгъ. Арти Иоаб Урий Даутэ къыфигъэкӏуагъ. Джы хъущтыр гъэшӏэгъоны, тхылъэу Ятӏонэрэ Самуел зыфиӏорэм ит. Етӏанэ Урий ащ ыдэжь къэкӏуагъэти, Иоаб изытети, дзэкӏолӏхэм язытети, заор зэрэкӏорэми Даут акӏэупчӏагъ. Даут Урий риӏуагъ, Шъуадэжь кӏожьи зыгъэпсэф. Урий пачъыхьэм иунэ къикӏыжьыгъ, пачъыхьэм ишӏухьафтынхэр ащ кӏэлъахьыгъэх. Ау Урий изиусхьан иухъумакӏохэм ягъусэу пачъыхьэм иунэ ихьапӏэ дэжь чэщыр щырихыгъэ нахь, ядэжь кӏожьыгъэп. Урий ядэжь мыкӏожьыгъэу аӏуи Даут къэбар къызыфахьым, Даут Урий еупчӏыгъ, Гъогум укъытекӏыжьыгъэба, сыд пае шъуадэжь умыкӏожьыгъа? Ащ ипэгъокӏэу Урий Даут къыриӏожьыгъ, Тхьэм ипхъонтэ лъапӏи, Израили, Ехъуди ядзэкӏолӏхэр чэтэнгъэӏагъэхэм ачӏэсхэу, сиӏэшъхьэтетэу Иоаби, сизиусхьан идзэкӏолӏхэри шъофым итхэу тадэжь сыкӏожьынышъ, сышхэщт, сешъощт, сишъуз сыкӏэгъощт арба? О узэрэщыӏэр, упсэ зэрэщыӏэр сэӏо, ау ар сшӏэщтэп. Арти Даут Урий риӏуагъ, Непи мыщ къанэ, неущ устӏупщыжьыщт. А мафэми къыкӏэлъыкӏогъэ мафэми Урий Ерусалим къыдэнэгъагъ. Етӏанэ Даут ар къыригъэблэгъагъэти, Урий ащ дэжь щышхагъ ыкӏи щешъуагъ, оутэшъофэ Даут ар ригъэшъуагъ. Ау пчыхьэм Урий изиусхьан ипщылӏхэм ягъусэу игъолъыпӏэ екӏужьи, чъыежьыгъэ нахь, ядэжь кӏожьыгъэп. Пчэдыжьым Даут тхылъыпӏэ тхьапэм тетхи ар Урий рити Иоаб фыригъэхьыгъ. А тхылъыпӏэм тыритхагъ, Къыщауӏэу хэкӏодэным пае заом ианахь жъотыпӏэ горэм Урий ӏужъугъэуцуи, шъо шъукъызэкӏэкӏожь. Арти къалэр аштэн зэхъум, Иоаб заор анахь зыщыхьылъэн ылъэкӏыщтыр ешӏэти, Урий ащ ыгъэкӏуагъ. Къалэм дзэкӏолӏхэр къыдэкӏхи Иоаб къезэуагъэх. Даут идзэкӏолӏмэ ащыщхэр ащ дэжьым хэкӏодагъэх, джащ фэдэу хъытэу Урии къыщаукӏыгъ. Етӏанэ заор зэрэкӏуагъэм икъэбар зэрэщытэу лъагъэӏэсынэу Иоаб Даут дэжь ыгъэкӏуагъэх. Ерыубэӏал ыкъо Абимэлэх хэта зыукӏыгъэр? Бзылъфыгъэм мыжъошъхьал къутафэр дэпкъым къыридзыхи ащ къызтырегъафэм ыужба ар етӏанэ Тэбэц зыщылӏэжьыгъэр? Сыда ащ фэдизэу благъэу дэпкъым шъузкӏекӏолӏэгъагъэр? къызыуиӏокӏэ, о еӏожь, уиӏумэтэу хъытэу Урии джащ фэдэу щыӏэжьэп. Илӏ зэрэщымыӏэжьыр Урий ишъуз зызэхехым, хьадагъэ ышӏыгъ. Шъыгъон уахътэр зеухым, лъигъакӏохи Даут ыдэжь ар къаригъэщагъ, ишъуз хъуи шъао къыфилъфыгъ. Ау Даут аущтэу зэришӏыгъэр Зиусхьаным ыгу рихьыгъэп. Ныбджэгъухэр, Тхьэм ищытхъу пае сакъыныгъэ тхэмылъ зыхъукӏэ, шэйтаным джащ фэдэ бзэджагъэхэр тыгу къыригъэхьащтых. Шъумычъый, шъусакъ, шъумыгужъонэу шъуфэсакъ, гъогу бзаджэм шъукъытекӏ, гъогу шъуабгъор къызэшъунэкӏ, пчыхьапӏэм шъухэтэу шъукъекӏокӏы, хъурэ пстэуми шъо шъуахэны, псэкӏодэу шъутелъыр Хьылъэ дэд, шъуздэкӏощтыр шъумышӏэу шъукъэн. Шэйтаным имашэ шъукъикӏыжь, кондэ пырыпыцур къэшъубгынэжь. Исус игъогу шъукъытехьажь, жьыбгъи машӏуи ащ шъхьащихын. Исус ыӏорэм шъо шъублэмыкӏ, игущыӏэ дахэм захэшъумыгъэн. Гущыӏэ лъапӏэхэр ащ къытитыгъ, ежьыр зыдэщыӏэм тыздищэжьыщт. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Ау Даут пачъыхьэм Тхьэм ыпашъхьэ псэкӏод зэрэщишӏагъэр, ащ пае пщыныжь къызэрэтефэрэр къезыӏон къыкъокӏыгъ. Мары тхылъэу Ятӏонэрэ Самуел зыфиӏорэм итыр. Ащ ыуж Зиусхьаным тхьэлӏыкӏоу Нэтан Даут дэжь ыӏофтагъэти, ар ащ дэжь кӏуи риӏуагъ, Зы къалэ горэм нэбгыритӏу дэсыгъ. Зыр баигъ, адрэр тхьамыкӏагъ. Баим былымрэ мэлрэ бэу иӏагъэх. Ау тхьамыкӏэм къалъфыгъакӏэ шъынэ цӏыкӏоу къыщэфи ыхъугъэм нэмыкӏ зыпари иӏагъэп. Зэрэфэлъэкӏэу ащ пылъыщтыгъ, исабыйхэм ахэсэу къэхъугъ. Зы мафэ горэм зекӏолӏ горэ баим дэжь къыздэхьэм, имыхьамелэ ащ ӏуигъэфэным пае, имэлхэми ибылымхэми ахэмыӏабэу, тхьамыкӏэм ишъынэ ыубыти хьакӏэм ригъэшхынэу аригъэшӏыгъ. Ащ дэжьым Даут а баим лъэшэу фэгубжыгъэу Нэтан риӏуагъ, Тхьэр зэрэщыӏэр сэӏо, ар зышӏэгъэ цӏыфым хьадэгъур ифэшъуаш. Ышӏагъэмрэ гукӏэгъу къызэрэхэмыфагъэмрэ апае шъынэр фэдиплӏкӏэ нахьыбэу ыпщыныжьын фае. Арти Нэтан Даут риӏуагъ, А лӏыр оры. Израилым и Зиусхьанэу Тхьэм ыӏорэр мары, Израилым урипачъыхьанэу дагъэ сэ къыпщысфагъ, уизиусхьанэу Саули сэ укъыӏэкӏэсхыжьыгъ, ащ иуни, ащ ишъузхэри сэ къыостыгъэх. Израилми Ехъудэми япачъыхьэу усшӏыгъ. Ар пшӏомакӏэмэ, нахьыби къыпфхэзгъэхъощтыгъэ. Сыд пае Зиусхьаным иунашъохэр пхъэтэпэмыхь пшӏыхэу, Ащ къылъэгъоу бзэджагъэ пшӏагъа? Хъытэу Урый оры зэкӏодылӏагъэр, ащ игуащэ шъузэу пштагъэ, ӏамонхэм ар къябгъэукӏыгъ. Сэ пхъэтэпэмыхь сызэрэпшӏыгъэм, хъытэу Урый игуащэ бгъэшъузынэу къызэрэпщагъэм апае уиунагъо щыщхэр къаукӏхэзэ егъашӏэм къэшъухьыщт. Зиусхьаным ыӏорэр мары, уиунэгъо кӏоцӏ щыщ шъыпкъэм бэлахьэр къыпфезгъэхьыщт, плъэгъузэ уишъузхэр къыппэблэгъэ шъыпкъэм естынхэшъ, мэфэ нэфым ахэр ащ езгъэгъэшъузыщтых. Ау гъэбылъыгъэкӏэ о пшӏагъэр зэрэ Израилэу къылъэгъоу мэфэ нэфым сэ сшӏэщт. Ащ дэжьым Даут Нэтан риӏуагъ, Зиусхьаным ыпашъхьэ псэкӏод щысшӏагъ. Арти Нэтан Даут къыриӏожьыгъ, Уипсэкӏодшӏагъэ Зиусхьаным къыпфигъэгъугъ, о улӏэщтэп. Ау пшӏагъэмкӏэ Зиусхьаныр бгъэцӏыкӏугъэшъ, сабыеу къыпфэхъугъэр лӏэжьыщт. Етӏанэ Нэтан ядэжь кӏожьыгъэ. Ащ ыуж Урый ишъуз Даут къыфилъфыгъэ сабыим Зиусхьаным ынае къыщыфи, сымаджэ хьылъэ хъугъэ. Ныбджэгъухэр, Израилым ипачъыхьанэу Тхьэм къыхихыгъэ Даут игъунэгъу хъыт цӏыфэу Урый ишъуз Батщэбаӏ кӏыгъуи, псэкӏод зешӏэм, Зиусхьаным пщыныжь къызэрэфигъэкӏуагъэм ехьылӏагъэу мыщ ыпэрэ къэтыным шъущедгъэдэӏугъ. Зиусхьаным Нэтан тхьэлӏыкӏомкӏэ къэбарыр Даут къылъигъэӏэсыгъ. Тхьэр ащ къегыеу къырыригъэӏуагъ, Израилым урипачъыхьанэу дагъэ сэ къыпщысфагъ, уизиусхьанэу Саули сэ укъыӏэкӏэсхыжьыгъ, ащ иуни, ишъузхэри сэ къыостыгъэх. Израилми Ехъудэми япачъыхьэу усшӏыгъ. Ар пшӏомакӏэмэ, нахьыби къыпфхэзгъэхъощтыгъэ. Сыд пае Зиусхьаным иунашъохэр пхъэтэпэмыхь пшӏыхэу, Ащ къылъэгъоу бзэджагъэ пшӏагъа? Хъытэу Урый оры зэкӏодылӏагъэр, ащ игуащэ шъузэу пштагъэ, ӏамонхэм ар къябгъэукӏыгъ. Сэ пхъэтэпэмыхь сызэрэпшӏыгъэм, хъытэу Урый игуащэ бгъэшъузынэу къызэрэпщагъэм апае уиунагъо щыщхэр къаукӏхэзэ, егъашӏэм къэшъухьыщт. Зиусхьаным ыӏорэр мары, уиунэгъо кӏоцӏ щыщ шъыпкъэм бэлахьэр къыпфезгъэхьыщт, плъэгъузэ уишъузхэр къыппэблэгъэ шъыпкъэм естынхэшъ, мэфэ нэфым ахэр ащ езгъэгъэшъузыщтых. Ау гъэбылъыгъэкӏэ о пшӏагъэр. зэрэ Исраилэу къылъэгъоу мэфэ нэфым сэ сшӏэщт. Ащ дэжьым Даут Нэтан риӏуагъ, Зиусхьаным ыпашъхьэ псэкӏод щысшӏагъ. Арти Нэтан Даут къыриӏожьыгъ, Уипсэкӏодшӏагъэ Зиусхьаным къыпфигъэгъугъ. О улӏэщтэп, ау пшӏагъэмкӏэ Зиусхьаныр бгъэцӏыкӏугъэшъ, сабыеу къыпфэхъугъэр лӏэжьыщт. Тхьэм игущыӏэ щыщ тхылъэу Ятӏонэрэ Самуел зыфиӏорэм Даут ипсэкӏодшӏагъэ иунагъо тхьамыкӏагъоу къыфихьыгъэхэр зыфэдэхэр къеӏуатэ. Ау етӏани Зиусхьаным Даут гукӏэгъу къыфишӏи, ипсэкӏодшӏагъэхэр къыфигъэгъугъэх. Скӏуачӏэ зыхэлъэу Зиусхьан, лъэш дэдэу сыпщэгугъы. Мы дунаим тетмэ уанахь ин, гъунэнчъэр о уигукӏэгъу. О Псэ Лъапӏэкӏэ тэ укъытхэт, Тхьэм Псэ Лъапӏэ о къытэот. Чэщи мафи тыгум о уилъ, анахь лъагэу тыкъэоӏэт. Уишӏагъохэр дунаим щытэлъэгъу, гъэшӏэгъон дэдэу тызэхэплъхьагъ. Акъылэу тищыкӏагъэри о къытэптыгъ, уишӏулъэгъуи хьалэлэу къыттебгощагъ. Лъэш дэдэу шӏу тыплъэгъугъ, тетыгъор къытэптынэу тыптхьакӏыгъ. Хьакӏэу тыздэщыӏэм укъытлъыкӏуагъ, о Псэ Лъапӏи укъытфышъхьамысыгъ. Гушӏогъо нурэр о къыпшъхьащех, уищытхъушхуи тэ тыхэпщагъ. Шӏэгъо пстэури тэбгъэлъэгъугъ, Тятэ лъапӏэм тебгъэшӏужьыгъ. Джы тӏапэхэр пӏыгъэу тыкъеощэкӏ, щыгъын кӏэракӏэхэр о къытщыплъагъ. Гъэрэу тызӏыгъыгъэр тщыбгъэгъупшагъ, гъэшӏэрэ гъогум тызыдтепщагъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэм пае ти Зиусхьанэу Тхьэм щытхъушхо фэтэшӏы. Сыда Тхьэм Даут ипсэкӏодшӏагъэхэр къызкӏыфигъэгъугъэхэр? Нэтан тхьэлӏыкӏом, А цӏыфыр оры ыӏуи, пытагъэ хэлъэу Израилым ипачъыхьэшхо зыреӏом, адрэм джэуапэу къыритыжьыгъэри зэхэшъухыгъ. Даут нэмыкӏ пачъыхьэщтыгъэмэ, иӏумэт ащ фэдэу пхъашэу къызэрэдэгущыӏагъэм пае, хьапсым чӏаригъэдзэн е аригъэукӏын ылъэкӏыщтыгъэ. Ау Даут нэмыкӏэу зекӏуагъэ. Адэ зиумысыжьы фэдэу зишӏызэ Тхьэр фаети джаущтэу хъугъэ е Тхьэр гукӏэгъушӏышъ сипсэкӏодшӏагъэхэр ӏофышӏоу сшӏэхэрэм апае къысфигъэгъунхэкӏи хъун, ыӏуагъа? Хьау. Сыд фэдэ джэуапа адэ ритыжьыгъэр? Даут Нэтан риӏуагъ, Зиусхьаным ыпашъхьэ псэкӏод щысшӏагъ. Даут илажьэ зэреуцолӏэжьыгъэр къыдгурыӏоным пае, Бэтщэбаӏ дишӏэгъэ псэкӏодым пае Нэтан къызегыим ыуж, Тхьэщытхъу орэдэу ыусыгъэм къыщиӏуагъэм тыкъеджэн. Шӏулъэгъу мыкӏодыжьэу пхэлъымкӏэ, Тхьэр, гукӏэгъу къысфэшӏ, сихэбзэнчъагъэхэр сфэгъэкӏодых уигукӏэгъушхокӏэ, сфэукъэбзыжь бзэджагъэу сшӏагъэр, сипсэкӏод къысфэгъэгъуи къабзэ сышӏыжь. Сыда пӏомэ сихэбзэнчъагъэхэр зыдэсэшӏэжьых, псэкӏодэу сшӏагъэри ренэу сапашъхь. О зыр, о зыр ары псэкӏод зэсшӏагъэр, мыхъункӏэ о плъытэрэр сэ зэспэсыжьыгъ. Арышъ, о къыстеплъхьэрэр зафэ, сызыбгъэмысэкӏи о ухый. Мары, сыгу илъыгъ сэ бзэджагъэ, сянэ ышъо сызэрэхафэу, сянэ сыкъызэрилъфэу псэкӏод сыгу илъыгъ. Мары о пшӏоигъор, цӏыфым ыгу илъынэу шъыпкъагъэр, арышъ, акъылышӏуагъэм ишъэфхэр сэгъашӏэх. Къыстеутхи иссоп, сыкъэбзэжьыщт, осым сынахь фыжьыщт, сытхьакӏи, Тхьэр, къысхэлъхьажь сэ гу къабзэ, къэгъэкӏэжь сыгу илъыр, къэгъэпыт сыгу. Тхьэмкӏэ къурмэн шъыпкъэр зыгу тэкъуагъэр ары. Гоу зэхэукӏагъэу кӏэгъожьырэр пхъэтэпэмыхь пшӏыщтэп о, Тхьэр. Ныбджэгъухэр, псэкӏод зышӏэрэ пэпчъ Тхьэм къыгъэнэжьы шӏоигъу. Ар зыфаер псэкӏодыр зэрэпшӏагъэм еуцолӏэжьыныр, ащ пае укӏэгъожьынышъ, ащ фэдэ псэкӏодым зэгорэми къыфэмыгъэзэжьыхэныр, джаущтэу шъхьафитныгъэ уиӏэныр Тхьэу укъэзгъэхъугъэм ыпашъхьэ дахэу уитыныр ары. Мыжъостырым сытефагъ, сшӏэщтыр сымышӏэу сыкъэнагъ. Зызфэзгъэзэщтыр сымышӏэу сыкъэнагъ, гъэрым фэдэу сэ сыхъугъ. Хэт иягъэ сэ къысэкӏыгъэр? Сыд хьылъа сыгу телъыр? Хэт къысиӏохэна джы сшӏэщтыр? Нэпс щыугъэм сетхьалэ. Сэгумэкӏы, сэгуӏэжьы, жьыбгъэм фэдэу сыкъекӏокӏы. Сшӏэщтыр сымышӏэу сэгуӏэжьы, сыукӏытэу зыкъэсымыгъэлъагъо. Сигупшысэхэр къысэхьылъэкӏых, зэсӏощтыр сымышӏэу сыкъекӏокӏы. Хэт сыкъызэхихыщта? Хэт сыгурыӏощта? Упчӏэр зэстыжьэу сэгуӏэжьы. Сыл щыщмэ ясӏомэ къагурымыӏон, синыбджэгъухэр лъэшэу къыздэхьащхыных. Шхэныф дэдэу ахэмэ сакъыщыхъун, епхыгъэм фэдэу сэ сыхъугъ. Си Тхьэ, си Тхьэ, сыгум къэкӏыжьыгъ, сыдэу инэу ащ спэчыжьагъ. Сигумэкӏхэр Исус есӏуагъэхэп, къыздеӏэнэу ащ селъэӏугъэп. Си Тхь, Исус ыцӏэкӏэ сыолъэӏу, сызхэфэгъэ ӏофыр о къэлъэгъу. Укъыздеӏэнэу сэ сыпщэгугъы, сигумэкӏхэр степхынэу сыолъэӏу. Тхьэм сыгу псынкӏэ къышӏыгъ, плъыр-стырыр ащ скӏифыгъ. Сызтефагъэр ӏуигъэкӏотыгъ, Исус игъогу сытетынэу къызэӏуихыгъ. Усэгъэгугъэ, си Исусэу си Тхьэ лъапӏ, къэнэжьыгъэ уахътэм узгъэлъэпӏэн. Шъхьафит шъыпкъэ о сыпшӏыжьыгъ, уишӏулъэгъу лъапӏи къысэптыгъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Даут псэкӏодэу ышӏагъэр лъэшэу гухэкӏ щыхъоу, ыгу зэрэтэкъуагъэр, зэрэзэхэукӏагъэр, зэрэкӏэгъожьырэр къеӏо. Диныр зылэжьы фэдэу зышӏхэзэ, мафэ къэс псэкӏодхэр зышӏэрэмэ Даут афэдэп. Ащ псэкӏод зэришӏагъэр шъыпкъэ, ау Тхьар шӏу елъэгъути, псэкӏодшӏагъэм ихьылъэ къыздырихьакӏынэу фэягъэп. Сыда адэ Тхьэм Нэтан тхьэлӏыкӏомкӏэ Даут къыриӏуагъэр? Кӏо, ӏоф дэгъухэр шӏи уипсэкӏодхэр пфэзгъэгъущтых, ыӏуагъа? Хьау, ащ фэдэу къыриӏуагъэп. Нэтан Даут къыриӏуагъ, Зиусхьаным уипсэкӏод птырихыгъ, улӏэщтэп. Ащ ыуж Даут зэхилъхьэгъэ тхьэщытхъу орэдхэм Тхьэм къызфигъэгъугъэ цӏыфыр зэрэнасыпышӏор къыщеӏо, Гъогу мафэ теуцуагъ, зихэбзэнчъагъэ зыфигъэгъуи, Тхьэм зипсэкӏод зыфигъэкӏодыгъэр. Гъогу мафэ теуцуагъ Зиусхьаным бзэджагъэ зыфимылъэгъурэр, зыгу хьилагъэ имылъыр. Ары, Зиусхьаным Даут къыфигъэгъугъ, ау итӏани зэфагъэм тетэу иӏоф ыӏуагъ. Даут псэкӏодэу ышӏагъэм къыкӏэлъыкӏон ылъэкӏыщтыр зыфэдэр Тхьэм къыдимылъытагъэу арэп. Ау хьыкумышхом имафэ къызыскӏэ, Тхьэм Даут ипсэкӏодшӏагъэ ыгу къэкӏыжьыщтэп. Итхылъышхо ар щыхицӏэнтхъукӏыжьыщт. Сыдэущтэу Тхьэм Даут ипсэкӏодхэр зэкӏэ къыфигъэгъунхэшъ, шъыпкъэм тетэу иӏоф ыӏощта? Даут бзэджагъэу ышӏагъэр щыгъупшэн ылъэкӏыщта? Хьау. Тхьэр хьыкумышӏ зафэшъ, Адам къытекӏыгъэхэм псэкӏодэу ашӏэхэрэр ымылъэгъухэ фэдэу зишӏын ылъэкӏыщтэп. Адэ сыдэущтэу Даут къыфигъэгъун ылъэкӏыгъа? Даут ипсэкӏодшӏагъэ зеуцолӏэжьым, Тхьэм зэрелъэӏущтыгъэр къэшъошӏэжьа? Сфэукъэбзыжь бзэджагъэу сшӏагъэр, сипсэкӏод къысфэгъэгъуи къабзэ сышӏыжь. Къыстеутхи иссопкӏэ сыкъэбзэщт, осым сынахь фыжьыщт, сытхьакӏи. Къурмэным ылъ щыщ къэкӏырэ уцэу иссопымкӏэ тыраутхэн фаеу Тхьэм израил цӏыфхэмкӏэ хабзэу ыгъэуцугъагъ. Лъэу тыраутхагъэм зищыӏэныгъэ псэкӏодхэм ауасэу, ежь фаеу зытыщт. Шъхьащэфыжьэу къакӏорэм икъурмэнышхо къегъэнафэ. Даут кӏэгъожьи къэкӏощт шъхьащэфыжьым ыпашъхьэ щызыукъэбзыжьыщт тетыгъошхоу Тхьэм къыфыриӏэм цыхьэ фишӏыгъэти, ащ ипсэкӏод Зиусхьаным къыфигъэгъун ылъэкӏыгъ. Даут Тхьэм елъэӏугъэти Тхьэм игукӏэгъукӏэ ипсэкӏодхэр къыфигъэгъугъэх, ыгуи къыукъэбзи, зэрифэшъуашэм тетэу къыфэзафэу хьыкум къытыришӏыхьагъ. Сыда Тхьэм ар зытыришӏыхьагъэр? Сыда пӏомэ псэкӏодым пае пщынэщт шъхьащэфыжьыр къыгъэкӏонэу Тхьэм къызэриӏуагъэр Даут ышӏошъ хъоу. Тхьэм ыпашъхьэ зэрэщымысэр къыгурыӏуагъ. Шъхьащэфыжьым ехьылӏагъэу Тхьэм къызэригъэгугъагъэхэр Даут ышӏошъ зэрэхъугъэр ары ащ ипсэкӏод Тхьэм къызкӏыфигъэгъугъэр. Итхьащытхъу орэд мары ащ щитхыгъэр, Гъогу мафэ теуцуагъ, зихэбзэнчъагъэ зыфигъэгъуи, Тхьэм зипсэкӏод зыфигъэкӏодыгъэр. Гъогу мафэ теуцуагъ, Зиусхьаным бзэджагъэ зыфимылъэгъурэр, зыгу хьилагъэ имылъыр. Ныбджэгъухэр, Даут мэлхэр зэригъэхъущтыгъэхэм, бзэпсхэр зэрылъ пщынэм зэреощтыгъэм, Тхьэм щытхъу орэдхэр зэрэфызэхилъхьэщтыгъэхэм, Зиусхьаным игущыӏэ зэрэфэшъыпкъагъэм, заом зэрэщылӏыхъужъыгъэм, Израилым зэрипачъыхьагъэм, тхьэлӏыкӏоу зэрэщытыгъэм яхьылӏагъэу мыщ ыпэрэ къэтынхэм ащызэхэшъодгъэхыгъ. Аужырэ къэтынэу тиӏагъэм Даут Тхьэм ымыдэрэр ышӏи, псэкӏод зэришӏагъэр къыщытӏотагъ. Ащ дакӏоу, ыгучӏэ нэсэу ышӏагъэм зэрэфыкӏэгъожьыгъэм, зэрэдунаеу тет цӏыф пстэумэ япсэкӏодхэм апае пщыныжь зыхьыщт шъхьэщэфыжьыр дунаим къызэрыкӏощтымкӏэ Тхьэм гъэгугъэныгъэу къышӏыгъэр зэригъэцэкӏэжьыщтым ицыхьэ зэрэтырилъхьагъэм апае ипсэкӏодхэр Тхьэм Даут къыфигъэгъугъэх. Тинепэрэ къэтын зэхьылӏагъэр Даут тхьэлӏыкӏом пачъыхьэм итхьэщытхъухэр зыдэт тхылъыр ары. Ащ ышъхьэ шъошӏа? Гугъэ орэдхэр. Орэдишъэрэ шъэныкъорэ ащ дэт. Тхьэм Моси, Сэлмэни, Асафи, Къорахъ ыкъохэри илъэсишъэ заулэхэм тхьэщытхъу орэдхэр аригъэтхыгъэх. Ау Даут фэдэу бэу ахэр зы тхьэлӏыкӏо горэми ытхыгъэхэп. Ныбджэгъухэр, мы къэтыным апэрэ тхьэщытхъу орэдитӏум игъэкӏотыгъэу такъыщытегущыӏэ тшӏоигъуагъ. Апэрэм дунаим тет цӏыф купитӏур къытегъэлъэгъух, шъыпкъагъэм игъогу тетхэмрэ мышъыпкъагъэм зыфэзгъэзагъэхэмрэ. Апэрэ орэдым мыщ фэдэу къеӏо, Гъогу мафэ теуцуагъ, цӏыф бзэджэ-наджэхэм ямыдэӏоу, псэкӏодышӏэхэм ягъогу рымыкӏоу, Тхьэр зыгъэпыутхэрэм язэӏукӏэ хэмысрэр. Ау ар зыгъэгушӏорэр Зиусхьаным ихабз. Чэщи мафи ащ ихабзэ ар егупшысэ. Псы чъапӏэмэ адэжь щагъэтӏысыгъэ чъыгым ар фэд. Къыпыкӏэрэр иуахътэм тӏыргъоу, ытхьапи мыгъуанлэу, сыд ӏоф ышӏэми, ар ащ къыдэхъу. Цӏыф бзаджэхэр ащ фэдэхэп. Жьыбгъэм чӏым щызэрихьэрэ къурэм ахэр яхьщырых. Джащ пай цӏыф бзаджэхэр Тхьэм ихьыкум хые щыхъущтхэп. Тхьэм фэшъыпкъэхэм язэӏукӏэ псэкӏодышӏэхэм уцупӏэ щыряӏэщтэп, сыда пӏомэ Зиусхьаныр зыгукӏэ шъыпкъагъэ зиӏэхэм ягъогу щыгъуаз, ау цӏыф бзаджэхэм ягъогу кӏодыпӏэм екӏу. Гъогу мафэ теуцуагъэхэри цӏыф бзаджэмэ ягъогу зыфэдэри мы орэдым къытфегъэнафэх. Тхьэр зыгори бзэджэнэу фаеп. Тхьэр зэкӏэми нэшӏущыфэныгъэ зэряӏэным фай, ау ащ пае нэшӏущыфэныгъэм игъогу тытеуцонышъ, ащ тырыкӏон фае. Сыд фэдэу щыта а гъогур? Апэрэ тхьэщытхъу орэдым мэхьанэ ин зиӏэ ӏофыгъуитӏу тынаӏэ атыритэгъадзэ. Апэрэр зэхьылӏагъэр, цӏыф бзэджэ-наджэхэм ядэӏухэу, псэкӏодышӏэхэм ягъогу рыкӏохэу, Тхьэр зыгъэпыутхэрэм язэӏукӏэ хэсхэм ауж уимыхь. Ятӏонэрэр зыфэгъэхьыгъэр Тхьэм игущыӏэ егупшыс, ар къызэрэбгурыӏоныр, пшӏошъ зэрэхъуныр, ащ къыхэкӏэу зыкъызэрэбгъэнэжьын плъэкӏыщт гъогоу Тхьэм къыгъэнэфагъэр къызэрэбгъотыныр ары. Ныбджэгъухэр, шӏэныгъэ къызэрыкӏо фэд Тхьэм дунаим тет цӏыф лъэпкъыр къызэригъэнэжьырэр. Былымхэмкӏэ къурмэн зэпымыужь тшӏыгъэкӏи, зытетхыжьынхэ тымылъэкӏыщт типсэкӏодхэр къытфигъэгъунхэшъ, тыкъэзгъэшӏыгъэ Тхьэм тыригъэшӏужьыным пае, Исус Христос дунаим къакӏуи, шъхьащэфыжь къурмэн зыкъытфишӏыгъ, шэйтаным тызиубытэгъэ егъэшӏэрэ хьапсым тыкъыдищыжьыгъ. Джар пшӏошъ шъыпкъэ бгъэхъоу, Зиусхьанэу Тхьэм пытэу узыгоуцокӏэ, егъэшӏэрэ щыӏэныгъэм хэны уфэхъущтэп. Исус къэкӏуагъ. Тыда къыздэкӏуагъэр? Тидунай ар къытехьагъ. Сыда ащ къыздихьыгъэр? Ишӏулъэгъу къыздихьыгъ. Исус игукӏэгъу къытфигъэсыгъ. инэфынэ къыздихьыгъ, цӏыфхэр къыгъэнэжьынхэу ар къэкӏуагъ. Сыда, цӏыф цӏыкӏу, пшӏошъ хъурэба Исус цӏыф пстэури къызэригъэнэжьырэр? Уипсэкӏодхэм ащ ыцӏэкӏэ афыкӏэгъожь апэрэри аужырэри тикъэгъэнэжьакӏоу Исус. Лъытэныгъэр ащ ифэшъуаш, шъхьэкӏэфэныгъэр ащ о фэшӏ. Уипсэкӏодхэр зэкӏэ тырихыщт, Тятэу лъапӏэм уифыщэижьыщт, пкӏэ хэмылъэу уиукъэбзыжьыщт, чӏыфэ птемылъэу уитхьакӏыжьыщт, игукӏэгъу инышъ уикъэгъэнэжьыщт, шъхьафит шъыпкъэ уишӏыжьыщт. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэр тигуапэу, ащ пае ти Зиусхьанэу Тхьэм щытхъушхо фэтэшӏы. Шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэу, шъыпкъагъэм игъогоу Тхьэм къыгъэнэфагъэм шъутетмэ, Тхьэм игущыӏэ зэритхагъэу, псы чъапӏэмэ адэжь щагъэтӏысыгъэ чъыгым шъуфэдэщт, къыпыкӏырэр иуахътэм тӏыргъоу, итхьапи мыгъуанлэу, сыд ӏоф шъушӏэми, ар шъо къыжъудэхъущт. Шъуищыӏэныгъэ Тхьэм кӏоцӏытыщт. Иуахътэ пэпчъ шӏулъэгъуныгъэм, гушӏуагъом, мамырым афэдэ лэжьыгъэхэр къышъуӏукӏэжьыщтых. Ау шъыпкъагъэм игъогу щыжъугъэзыемэ, жьыбгъэм чӏым щызэрихьэрэ сапэм шъуфэдэщт. Ныбджэгъухэр, Даут иятӏонэрэ тхьэщытхъу орэд джы зыфэдгъэзэн. Мыщ Тхьэм Даут зыщытыригъэгушӏухьэрэр шъхьащэфыжьэу дунаим къэкӏон фаем орэд фызэхилъхьаныр ары. Даут етхы, Сыд пае цӏыф лъэпкъхэр зэкӏокӏхэра, лъэпкъ цӏыкӏухэми ӏоф пкӏэнчъэхэр рахъухьэра? Сыд зыкъызфаӏэтрэр чӏым ипачъыхьэмэ, зыфызэзэгъхэрэр тетыгъо зиӏэхэр, Зиусхьанми Ащ ихэхи апэуцужьхэу? Зэпыутыщтых ахэмэ япшъэхъухэр, яӏэхъу-лъэхъухэм таӏэкӏэкӏын. Адэхьащхы уашъомэ ащыпсэурэр, акӏэнакӏэ ахэмэ Зиусхьаныр. Етӏанэ ар губжым хэтэу адэгущыӏэщт. Ащ губжышхоу ышӏырэм ахэр ыгъэщынэщтых. Сиӏошъхьэ лъапӏэу Цион тетыгъор щиӏыгъынэу сипачъыхьэ сэры тезгъэуцуагъэр, Зиусхьаным рихъухьагъэр къэсӏон. Ащ сэ къысиӏуагъ, Оры Скъор, непэ Ты сыпфэхъугъ. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, Тхьэм гугъэ орэдхэм яятӏонэрэ шъхьэ къыщиӏуагъэр къыжъугурыӏуагъа? Ащ фэдэ къэмыхъунэу мэхьанэшхо иӏ. Мы щытхъу орэдым Тхьэм Адам къытекӏыгъэхэр къыгъэнэжьынхэм пае дунаим къэкӏощт Шъхьащэфыжьым ыцӏэ лъапӏэхэр гъогогъуищэ къыщыреӏох, ахэр, Зиусхьаным ихэх, Пачъыхьэр, Ыкъу. Тхьэм игъэгугъэныгъэ пстэури лъапӏэх ыкӏи пытэх. Нахьышӏур ащ дэжь къекӏы, егъашӏэм щыӏэшъ, зэпымыоу щыӏэшъ, щыӏэныгъэр къытеты, егъэшӏэрэ щыӏэныгъэм тыхигъэнырэп. Мафэхэр блэкӏых, мазэхэр блэкӏых. Сыд шӏушӏагъа шъо къэжъугъэлъагъорэр? Шӏошъхъуныгъэм елъытыгъэмэ, шъуишӏушӏагъэхэр сыдэу макӏэх. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ тэ къытитыгъ, Тхьэм иунэшхо тэ тигъэхъугъ. Тыдэ щыӏэха тишӏушӏагъэхэр, тишӏошъхъуныгъэ тыдэ къэнагъа? Тхьэм иунэ фэдэу шъузэрэщытыр шъущыгъупшагъ. Тхьэм къышъуишӏэрэм шъуегупшысагъэп. Сыд адэ джы къэхъугъэр? Тхьэр гощыгъо хъугъа? Шъукъызкӏэхъугъэм шъуегупшыс, Тхьэм ишӏулъэгъу гум ишъунагъ. Гонахьшӏэным шъуфыкӏэгъожь, Тхьэшхор уишӏуныр нахь ӏэшӏэх. Нэфынэр тэ къытлъыкӏуагъ, шӏугъэ пстэури ащ къытфихьыгъ. Бзэджэгъэ пстэуми тэ тахищыгъ, гъэрэу тызыӏыгъым тыкъыӏэкӏихыгъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Джы цӏэхэу Зиусхьаным ихэх, Пачъыхьэр, Ыкъу зыфиӏорэмэ тӏэкӏу тягупшысэн. Ыпэ рапшӏэу тлъэгъурэр Тхьэр Шъхьащэфыжьым Зиусхьаным ихэхкӏэ зэреджэрэр ары. Ащкӏэ тыкъэзгъэшӏыгъэм Адам къытекӏыгъэхэм къытиӏорэр дунаим къэкӏощт Шъхьащэфыжьыр тшӏошъ зэрэхъуни, ащ тызэрезэгъын фаери ары, сыда пӏомэ дунаим икъэгъэнэжьэкӏонэуи ихьыкумышӏынэуи Тхьэм ыгъэнэфагъэр джа зы закъор ары. Ау щытми мы гугъэ орэдым иапэрэ сатырэхэм Тхьэм къащеӏо, Адам къытекӏыгъэмэ янахьыбэмэ Зиусхьаным ихэхэу мы дунаим къыгъэкӏуагъэр зэрэщагъэзыещтыр. Сыд пае цӏыф лъэпкъхэр зэкӏокӏхэра, лъэпкъ цӏыкӏухэми ӏоф пкӏэнчъэхэр рахъухьэхэра? Сыда зыкъызфаӏатрэр чӏым ипачъыхьэмэ, зыфызэзэгъхэрэр тетыгъо зиӏэхэр, Зиусхьанми ащ ихэхи апэуцужьхэу? Зэпытыутыщтых ахэмэ япшъэхъухэр, яӏэхъу-лъэхъухэм таӏэкӏэкӏын. Сыда адэ Тхьэм къыгъэкӏогъэ ихэх зыкӏыфэмыехэр? Ар лъапӏэ, псэкӏод налъи хэлъэп, Тхьэм игущыӏи, Къэбарышӏур Иуан къызэриӏотагъэм къытеӏо, Хэти бзэджагъэр зыгъэцакӏэрэм нэфынэр еуджэгъу, ӏофэу ышӏагъэхэри нафэ къэмыхъунхэм пае нэфынэм екӏуалӏэрэп. Арышъ, зэрэхъурэмкӏэ, цӏыф лъапӏэу, Тхьэм къэгъэнэжьакӏоу ыкӏи дунаим ихьыкумышӏэу хихыгъэр зэрагъэкӏодыным джуртхэри дунаим тет адрэ цӏыф лъэпкъхэри ыуж зэритыщтхэр Тхьэм джа сатырэхэмкӏэ къытиӏуагъ. Ау Тхьэр цӏыф бзаджэмэ ашӏэщтым щыгъозагъэти, псэкӏодышӏхэр къызэрэбгъэнэжьыщтхэ шӏыкӏэу рихъухьагъэр ыгъэцэкӏэжьыным пае, цӏыфым игухэлъ бзаджэхэр ӏэубытыпӏэ ышӏынхэу тыриубытагъ. Джары ятӏонэрэ гугъэ орэдым хэтэу тыкъызкӏыщеджэрэри. Адэхьащхы уашъомэ ащыпсэурэр, акӏэнакӏэ ахэмэ Зиусхьаныр. Арышъ, Тхьэм Шъхьэщэфыжьым иапэрэ цӏэу гугъэ орэдхэм яятӏонэрэшъхьэ къыщыриӏорэр Зиусхьаным ихэх, джуртыбзэкӏэ а гущыӏэр къызэраӏорэр Мэшиахъ, урымыбзэм зэрэхэтыр Христос. Ащи имэхьанэр Тхьэм ихэх. Ныбджэгъухэр, мыщ ыпэрэ къэтынэу шъузэдэӏугъэм Тхьэм Даут пачъыхьэм фызэхилъхьэгъэ гугъэ орэдхэм ятӏонэрэшъхьэ, Адам къытекӏыгъэхэр къэгъэнэжьынхэм пае, Дунаим къэкӏощт Шъхьащэфыжьым ыцӏэ лъапӏэхэр гъогогъуищэ къызэрэщыриӏуагъэхэм шъунаӏэ тешъодгъэдзэгъагъ. Ахэр, Зиусхьаным ихэх, Пачъыхьэр ыкъу. Ыпэ рапшӏэу тлъэгъурэр, Тхьэр Шъхьащэфыжьым Зиусхьаным ихэхкӏэ зэреджэрэр ары. Ащкӏэ тыкъэзгъэшӏыгъэм Адам къытекӏыгъэхэм къытиӏорэр, дунаим къэкӏощт Шъхьащэфыжьыр тшӏошъ зэрэхъуни, ащ тызэрезэгъын фаери ары. Сыда пӏомэ дунаим икъэгъэнэжьэкӏонэуи, ихьыкумышӏынэуи Тхьэм ыгъэнэфагъэр джа зы закъор ары. Ау щытми, Адам къытекӏыгъэмэ янахьыбэмэ Зиусхьаным ихэхэу мы дунаим къыгъэкӏуагъэр щагъэзыягъ. Тхьэм Шъхьэщэфыжьым иапэрэ цӏэу гугъэ орэдхэм ятӏонэрэшъхьэ къыщыриӏорэр Зиусхьаным ихэх. Джуртыбзэкӏэ а гущыӏэр къызэраӏорэр Мэшиахъ, урымыбзэм зэрэхэтыр Христос. Ащи имэхьанэр Тхьэм ихэх. Ятӏонэрэ цӏэр пачъыхьэр. Джурт гущыӏэу Мэшиахъ зыфиӏорэм пачъыхьэ мэхьанэр иӏ. Мы цӏэмкӏэ Тхьэр нэбгырэ пэпчъ ышӏэнэу зыфаер Мэшиахъыр кӏэухым, цӏыфыбэмэ ар афэмылъэгъоу пэуцужьхэ нахь мышӏэми, дунаим ихьыкумышӏэуи ипачъыхьэуи зэрэхъущтыр ары. Хьыкум шӏыгъо мэфэшхом нэбгырэ пэпчъ ащ шъхьащэ фишӏыщт, сыда пӏомэ пачъыхьэмэ япачъыхьанэу, зиусхьанмэ язиусхьанынэу Тхьэм джа зы закъор ары къахихыгъэр. Арышъ, Мэшиахъыр о уикъэгъэнэжьэкӏощт е уихьыкумышӏыщт, сыда пӏомэ ар тыгу рехьми ремыхьми егъэшӏэрэ тетыгъор ыӏыгъынэу Тхьэм пачъыхьэу хихыгъ. Ныбджэгъухэр, Тхьэм ышӏэрэ пстэури дэгъум ианахь дэгъужьышъ, шӏум инахьышӏужьышъ, дахэм ианахь дэхэжьышъ, дунаим ипачъыхьанэу тфыхихыгъэ Исус пае щытхъу зэпымыужьыр фэшъуаш. Сищытхъушхо зыхэлъыр Зиусхьан, щытхъу пстэур зиер сипачъахь. Ищытхъушхокӏэ дунаир къегъэкӏэракӏэ, инэфынэ дахэкӏэ тегъэкӏэракӏэ. Зэпэлыдыжьэу зэкӏэри къегъэнэф, игушӏуагъо тыхищэнэу къытфэчэф. Ишӏулъэгъукӏэ тыкъырещэкӏ, игукӏэгъу инкӏэ ӏаплӏ къытещэкӏ. Зыгуи зыпси еӏэжьыгъэхэр дунай хьылъэм тэ тытет. Исус къыӏорэм шъукъедэӏу, шъуздэкӏощтыр ащ къышъуиӏощт. Ушъэфыгъэ ӏоф зи имыӏах, шъхьэихыгъэу зэкӏэ къыӏотэгъах. Едэӏурэр ащ кӏэмыгъожьын, гушӏогъо гъогум тырищэжьын. Гъэрэу шъущытми, шъуемыхъырэхъыш, дунэе шӏункӏым шъо шъукъыхэкӏ. Исус инэфыкӏэ зыжъугъэкӏэракӏ, шӏугъэу къытфихьыгъэм шъуиӏахь къыхэжъугъэкӏ. Икӏэрыкӏэ шъыпкъэу ащ шъуигъэпсыщт, шъхьафитыныгъэм игъогу шъутырищэщт, джэнэт гъогум шъутыригъэуцощт, ӏэегъэ пстэуми шъуакъыхищыжьыщт. Зиусхьаным иунашъохэм шъуаблэмыкӏ, игъогу зэпэлыд шъо шъутемыкӏ, шӏугъэ пстэури къышъуфыӏуихын, Тятэу лъапӏэм дэжь шъуищэжьын. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэм пае ти Зиусхьанэу Тхьэм щытхъушхо фэтэшӏы. Тхьэр ящэнэрэ цӏэу Мэшыяхъым къызэреджэрэр Скъо. Мы гущыӏэм кӏоцӏылъ мэхьанэм изэхэфын тыфемыжьэзэ, тыгу къэдгъэкӏыжьын фаер Тхьэм къыхилъхьэгъэ ӏушыныгъэмкӏэ Даут тхьэщытхъу орэдхэр зэритхыгъэхэр ары. Ащ дакӏоу тхьэлӏыкӏомэ атхыгъэхэм къыбгурыӏонхэкӏэ къинэу щытхэр къызэрахафэхэрэр тыгу итыубытэн фае. Ау ахэр шъыпкъэ дэдэу щытынхэр ащ пае къанэрэп. Тхьэм игущыӏэ апостол Петр ятӏонэрэ тхылъэу ытхыгъэм къыщытеӏо, Итхылъхэм гурыӏогъуаехэри арытых, зэхэшӏыкӏыныгъэ зимыӏэхэу, агухэмкӏэ теубытэныгъэ зимыӏэ цӏыфхэм адрэ тхылъ лъапӏэхэр зэрэзэӏагъахьэхэрэм фэдэу ахэр зэӏагъахьэх, арэущтэу зэрашӏэрэмкӏэ загъэкӏодыжьы. Адам къытекӏыгъэхэр егъэшӏэрэу кӏодынхэм щыухъумэгъэнхэм пае, Тхьэм Мэшыяхъэу хихыгъэм ехьылӏагъэу шӏэныгъэ уимыӏэныр дэй дэд. Ежь Тхьэ шъыпкъэм Мэшыяхъым ящэнэрэ цӏэу къыфиусыгъэр къызэхэтф зыхъукӏэ, джа гупшысэм тырыжъугъэгъуаз. Джы Даут иятӏонэрэ тхьащытхъу орэд къыфэдгъэзэжьын. Мыщ фэдэ сатырэ ащ хэт, Зиусхьаным рихъухьагъэр къэсӏон, Ащ сэ къысиӏуагъ, Оры Скъор, непэ Ты сыпфэхъугъ. Тхьэм Мэшыяхъым къыриӏуагъэр зэхэшъухыгъэба? Оры Скъор, непэ Ты сыпфэхъугъ. Сыд пае Тхьэр Мэшыяхъым Оры Скъор ыӏозэ еджэра? Сыд фэдэ мэхьана а цӏэм иӏэр? Тхьэм шъуз иӏагъэу, ащ шъао фигъотыгъэу ащ къикӏырэп. Ар тэрэзэп, аущтэу пӏоныри Тхьэр уубыныри зы. Тхьэр, ар псэ, цӏыфым фэдэу шъао къыхэкӏырэп. Сыда адэ Тхьэм Мэшыяхъым зыкӏыриӏорэр, Оры Скъор? Тхьэм ар зытыриӏохьагъэр къызэрэтфызэӏуихыгъэм пае щытхъу фэтшӏын фае. Ыпэрапшӏэу Тхьэм Мэшыяхъым Скъо къызкӏыриӏорэр, Мэшыяхъыр уашъом къехыгъэшъ ары. Тхьэлӏыкӏомэ атхыгъэхэр зышӏошъ хъурэ пэпчъ Мэшыяхъыр цӏыфым къызэрэхэмыкӏыгъэр, Тхьэм ыкӏуачӏэкӏэ ар къызэрэхъугъэр ешӏэ. Шъузэрэщыгъуазэмкӏэ, Мэшыяхъым чӏыгум ты щыриӏагъэп. Ар къызхэкӏыгъэ бзылъфыгъэу Мерэм Даут пачъыхьэм къыпышӏыхьагъэу щытыгъ. Ау ятэкӏэ Псэ Лъапӏэм къыхэкӏыгъэу зэрэщытыгъэм пае, Тхьэм къыреӏо, Оры Скъор, непэ Ты сыпфэхъугъ. Ятӏонэрэмкӏэ, Тхьэр Мэшыяхъым ыкъокӏэ зыкӏеджэрэр Тхьэм игущыӏэ къытеӏо. Тхьэри Мэшыяхъри ялъэпӏагъэкӏэ зэфэдэх. Ежь Тхьэм фэдэу тыкъызэригъэгугъэгъэ шъхьащэфыжьри лъапӏэу, къабзэу щытын фэягъэ. Шъыпкъэмкӏэ, Мэшыяхъыр Адам къытекӏыгъэхэу псэкӏодым хэтхэм зыкӏи афэдэп. Тызэрэщыгъуазэмкӏэ, тхьэлӏыкӏошхохэми псэкӏодхэр ашӏэщтыгъэ, ау Мэшыяхъыр псэкӏодынчъагъ. Ащ ренэу Тхьэм шӏоигъор ышӏагъ. Хьисэр Мерэм къылъфыгъ. Исус Мерэм къылъфыгъ. Алъэгъузэ Хьисэр уашъом дэкӏоежьыгъ. Чэщ мэфищэ къэуным дэлъыгъэу къэпсэужьыгъ. Хьисэр дунаим къэкӏожьыщт. Исус дунаим къыгъэзэжьыщт. Хьисэм ыпашъхьэ цӏыф пстэури ыуцожьыщт. Исус цӏыф пстэуми шъхьащэ фашӏыщт. Хьисэ Исусыр зэкӏэми зэдыряй, цӏыф пстэуми пшъэдэкӏыжь язгъахьырэр Исус. Гонахьэ пстэури ащ зэхефы, ащ фаем зыферэгъэзэжь. Хьисэр аӏомэ, шъукъэмыщт, Исус аӏомэ, шъумыщын. Къэгъэнэжьыкӏо закъоу Исус къэкӏуагъ, псэкӏод пстэури зэкӏэми атырех. Зешъут зэкӏэ дунаим тетхэр, Исус Хьисэу Мерэмым ыкъор, Тхьэм ыкъо закъоу ар къыгъэкӏуагъ, шъхьафит ышӏыжьынэу гъэрыр. Исус Хьисэм ыцӏэкӏэ Тхьэшхом шъуелъэӏу, шъуиуз бзаджэхэр ащ тырихыщт, шъугу кӏодыгъэхэр къыгъэчэфыжьыщт. Исус Хьисэр Тхьэшхом къытфигъэкӏуагъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Псэкӏодышӏхэр къыгъэнэжьынхэм пае Мэшыяхъэр мы дунаим къэкӏоным ыпэкӏэ ежь псэкӏод имыӏэу щытын фэягъэ. Псэкӏодышӏым нэмыкӏ горэм ипсэкӏодхэр тырихыжьынхэ ылъэкӏыщта? Хьау! Мэшыяхъ псэкӏодынчъэу щытыгъ. Тхьэм игущыӏэ апостол Павел тхылъэу джуртхэм афитхыгъэм ащ игугъу къызэришӏырэр мары: Ащ фэдэ дин пэщэшхохэр ары тищыкӏагъэр, зыгу къабзэу зыми зэригъэмысэн зи бгъодэмылъэу, лажьэ зи зимыӏэу, псэкӏод зышӏэрэ цӏыфхэм ахэкӏыжьыгъэу, уашъохэм апшъэ дэкӏоежьыгъэу щыӏэ дин пэщэшхор ары. Ары, Шъхьащэфыжьыр къэзгъэкӏогъэ Тхьэм фэдэу лъапӏэу ар щытыгъ. Джары ежь ыкъокӏэ Тхьэр ащ къеджэным зыкӏытемыукӏытыхьагъэр. Ящэнэрэмкӏэ ныбджэгъухэр къызгурыжъугъэӏон фаер, ежьым адрэ итхьэлӏыкӏохэм ахиушъхьафыкӏыным пае Тхьэр Мэшыяхъым ежь ыкъокӏэ къызэреджагъэр ары. Тхьэр Ибрахьимэ Тхьэм иныбджэгъукӏэ къызэреджагъэр тиапэрэ къэтынхэм къащытӏогъах. Мосэ тхьэлӏыкӏом Тхьэм ицӏыфкӏэ еджагъ. Даут ехьылӏагъэу Тхьэм къыӏуагъ, Сыгу еӏоу цӏыф къэзгъотыгъ. Ау тхьэлӏыкӏомэ ащыщэу Тхьэм, Оры скъор, непэ ты сыпфэхъугъ ыӏозэ, хэта зэриӏуагъэр? Ар зэриӏон ылъэкӏыщтыгъэ закъор Мэшыяхъ ары ныӏэп, сыда пӏомэ ары къехыгъэр, пшъашъэм къыхэкӏыгъэр, псэкӏод закъуи хэмылъэу къэхъугъэр. Ныбджэгъу лъапӏэу къытэдэӏухэрэр, Мэшыяхъыр, пачъыхьэр, Тхьэр ыкъокӏэ заджэрэр шъошӏа? Тхьэр зыфаер нэбгырэ пэпчъ ар зэригъэшӏэныр, ар ышӏошъ ыгъэхъуныр, икъэгъэнэжьакӏоу зэрэщытым еуцолӏэныр ары. Джары Даут тхьэлӏыкӏом итхьащытхъу орэд къызкӏыщытиӏорэр. Арышъ, пачъыхьэхэр, акъыл къэжъугъот, зыжъугъас, чӏым тетыгъо щызиӏэхэр, Зиусхьаным шъушӏолӏыкӏзэ шъуфэлажь, шъугу къилъэтэу шъугушӏу. Зиусхьаныр жъугъэлъэпӏагъа, ар къышъуфэмыгубжынэу, шъузэрыкӏорэ гъогум шъутемыкӏодэнэу, сыда пӏомэ ащ игубж шӏэхэу къызэкӏэблэщт. Гъогу мафэ теуцуагъэх шъхьэегъэзыпӏэкӏэ ащ зыфэзгъазэхэрэр зэкӏэ. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, шъугу къэкӏыжьмэ, мыщ ыпэрэ къэтыным Даут пачъыхьэм игугъэ орэдхэм ащыщхэм такъыщытегущыӏэгъагъ. Зытет шъыпкъэр пӏощтмэ, Даут Тхьэм фызэхилъхьэгъэ гугъэ орэдишъэрэ шъэныкъорэм пэпчъ игъэкӏотыгъэу къызэхэпфыныр тефэ дэдэу щыт. Ау непэ тэ анахьэу тынаӏэ зытедгъэтыщтыр ятӏокӏырэ зырэ орэдыр ары. Мыщ мэхьанэ куу иӏ, сыда пӏомэ Адам къытекӏыгъэ пстэуми типсэкӏодхэр ыштэнхэм пае цӏыфмэ якъэгъэнэжьакӏоу Тхьэм дунаим къыгъэкӏуагъэм лӏэн фаеу ыпэкӏэ къызэрытыр ащ итхагъ. Си Тхь, си Тхь, сыд пае о утыгум сыкъэубгынагъа? Сыд пае укъыспэчыжьа, сыкъэмыгъэнэжьра, сигухэкӏ макъэ зэхэмыхра? Си Тхь, сыгырзызэ сыкъыоджэ мафэм, арышъхьае о джэуап къэптыжьырэп. Ау о улъапӏ, тахътэм утесэу израиль цӏыфхэм щытхъу къыпфашӏы. Сэ сыхьамлыу нахь сыцӏыфэп, цӏыфхэм нэмыплъ къысахы, лъэпкъым сызэрипэсырэп. Сэ псым фэдэу сызэхэчъыгъ, зэкӏэ скъупшъхьэхэр зэрыпкӏыгъэхэм фэд. Сыгу шаком фэдэу хъугъэ, сыбгъэгу дэлъ гур ткӏугъэ, хьакъу-шыкъу къутафэм фэдэу счый гъукӏагъэ, сбзэгу счыишъхьэ епкӏылӏагъ. О хьадэгъум исэпацэ сыхъуным нэмыкӏ къысфэбгъэнэжьыгъэп. Сыда пӏомэ, сыкъауцухьагъ хьэмэ, цӏыф ябгэмэ сыкъаухъурэигъ, сӏэхэм, слъакъохэм къахэпыджагъэх. Тхьэм ихэх къэкӏонкӏэ илъэс мин джыри щыӏэу Даут тхьэлӏыкӏом ытхыгъ. Цӏыф ябгэмэ сыкъаухъурэигъ, сӏэхэм, слъакъохэм къахэпыджагъэх. Джаущтэу Адам къытекӏыгъэхэм Тхьэм ихэх ыӏэхэмрэ лъакъохэмрэкӏэ къащым зэрэтыраӏулӏэщтыр Даут игугъэ орэдхэм ащитхыгъ. Джы мыщ фэдэ упчӏэ къэуцу, Сыд пае Тхьэм афидагъа ежь ихэх цӏыфхэм аукӏыныр? Сыд пае лӏэкӏаеу ар лӏэн фэягъа? Тхьэм игущыӏэ джэуапхэр къетых. Тхьэм ихэх тэ тчӏыпӏэ иуцонышъ, тэ къыттефэрэ пшъэдэкӏыжьыр ыщэчыным пае джащ фэдэ лӏакӏэ иӏэн фэягъэ. Ныбджэгъухэр, джыри дунаим тыкъытемыхьагъэ рапшӏызэ, шэйтаным тигъэшӏэрэ, ар дэдэм тызэриубытырэ типсэкӏодхэр къытфэгъунхэшъ, тышъхьафитыным, псэкӏодшӏэныр ӏэкӏыб тшӏынышъ, Тхьэ закъоу шъыпкъэм зыфэдгъэзэным пае тыкъэзгъэхъугъэ Тхьэшхом а псэкӏодыр тефэнэу тэщ пае Шъхьащэфыжьэу Исус къыгъэкӏуагъ. Исус лъапӏэр, Исус пачъахьэр, ти Тхьэу гукӏэгъушӏэм ар къытитыгъ, типсэкӏодхэр ежь ыпсэкӏэ ащ ыпщыныжьыгъ. Тятэу лъапӏэм къабзэу тыритыжьыгъ. Исус пчэнхэмрэ мэлхэмрэ зэхэофых, уисэмэгукӏэ щытхэр олъэгъу, уиджабгъукӏэ щытхэр къыхэохых, уапашъхьэ итыщтхэр огъэхьазырых. Цӏыф пстэури ащ ыпашъхьэ итыщт, хэкӏыпӏэу яӏэщтыр ахэм къариӏощт. Исэмэгукӏэ щытхэм Исус зыкъыфагъэзэщт, Садэжь шъуӏукӏ, шэйтаным имашӏо шъухахь. Иджабгъукӏэ щытхэм Исус ариӏощт, Тхьэм къышъуфигъэхьазырыгъэ ӏахьышӏу шъуубыт. Гъашӏэм Тхьэм итетыгъошхо ахэр хэтыщтых, мыкӏодыжьын щыӏэныгъэр агъотыгъах. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэм пае ти Зиусхьанэу Тхьэм щытхъушхо фэтэшӏы. Гъэшӏэгъон дэдэр Къэгъэнэжьакӏор къащым зэрэтыраӏулӏэщт шӏыкӏэр Даут тхьэлӏыкӏом къызеӏом, ащ фэдэ цӏыф укӏыкӏэ къэзыугупшысыгъэ рим цӏыф лъэпкъыр дунаим къытехьанымкӏэ илъэс мин джыри зэрэщыӏагъэр ары. Непэ къызнэсыгъэми щыӏэх зыӏохэрэр, ащ фэдэ къинышхо телъэу, шъхьакӏохэр рахэу Къэгъэнэжьакӏор агъэлӏэныр Тхьэм ыдэн ылъэкӏыныгъэп. Ащыгъум ащ фэдэ еплъыкӏэ зиӏэхэм тхьэлӏыкӏомэ атхыгъэхэри, псэкӏодышӏэхэм якъэгъэнэжьыкӏэ амалэу Тхьэм хихыгъэри щагъэзыех. Арышъ, ныбджэгъоу къытэдэӏухэрэр, Тхьэм цӏыфхэм къэгъэнэжьыкӏэ амалэу тфыхихыгъэм шъупэуцужьыным шъуфэсакъ. Ныбджэгъухэр, Тхьэм ихэх илӏакӏэ зыфэдэщтым ехьылӏагъэу Даут ытхыгъагъэхэр илъэс мин зытешӏэ уж Тхьэм къыгъэшъыпкъэжьыгъэх. Шъукъедэӏу! Къэбарышӏур Матэ къызэриӏотагъэм итым, ар къащым тезыӏулӏагъэхэм пхъэдз радзэзэ ищыгъынхэр зэфагощыгъэх, кӏэрысхэу ар къаухъумэщтыгъ. Къащым зыкӏытыраӏулӏагъэр пхъэмбгъу горэм тетхагъэу, ежь ышъхьагъкӏэ къащым тыраӏулӏагъэу щытыгъ. Мыр джуртхэм япачъыхьэу Исус ары. Къыблэкӏырэ цӏыфхэм Исус къехъонхэу ашъхьэхэр агъэсысхэу мырэущтэу аӏуагъ, О Тхьэм иунэ зэхэзыкъутэу мэфищкӏэ зэтезгъэуцожьыщтыр, умыкӏодэу зыкъэгъэнэжь. О Тхьэм урикъомэ, къащым къехыжь. Арышъ, къэбарышӏум Тхьэм Даут къыригъэӏуагъэхэр къызэрэшъыпкъэжьыгъэхэр къетхыжьы. Сыда Тхьэм ихэхэу къащым тыраӏолӏагъэр? Ситхь, ситхь, сыд пае о утыгум сыкъэубгынагъа? ыӏуи зыкӏэкууагъэр. Тхьэр лъапӏэшъ, псэкӏодыр фэщэчырэпышъ ары. Тэ типсэкӏодхэм апае пщынэнэу ащ тырилъхьагъэти, къащым тыраӏулӏэгъэ ихэх ежь Тхьэм къыбгынагъ. Джары Тхьэм игущыӏэ апостол Павел шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Коринф къалэм дэсхэм ятӏонэрэ тхылъэу афитхыгъэм зыкӏитхагъэр, сыда пӏомэ Христосэу зи зымышӏагъэр Тхьэм псэкӏодым икъурмэныпхъэу ышӏыгъ, Христос тыгухэм арылъэу Тхьэм ежьым дэжькӏэ шъыпкъагъэ тиӏэу тилъытэным пае. Тхьэм щытхъу фэтэшӏы, Даут тхьалӏыкӏом ыгу къырилъхьи, тэщ пае къэбарышӏоу къытыгъэм пае, Тхьэм ихэх ыцӏэкӏэ къыӏозэ, ащ ытхыгъэ япшӏыкӏутфэнэрэ гугъэ орэдым мыщ фэдэу ит, Сыда пӏомэ хьадрыхэм сыкъиунэщтэп, сэ шъыпкъэу сиуӏорышӏэшъ, лӏагъэхэм ядунай себгъэкӏолӏэщтэп. Гъашӏэм екӏурэ гъогур къысэогъэлъэгъу. Зэрэхъурэмкӏэ, Тхьэм ихэх зышӏошъ хъурэ пэпчъ ащ игъусэу егъэшӏэрэ щыӏэныгъэм дыхэтыным пае Исус къыгъэхъужьынэу Тхьэм зэрэрихъухьагъэр Даут къыригъэӏуагъ. Къэбарышӏум апостол Павел шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Коринф къалэм дэсхэм апэрэ тхылъэу афитхыгъэм итхагъ, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм атетэу Христос типсэкӏодхэр ыпщыныжьынхэм пае лӏагъэ. Къэунэм ар чӏалъхьажьыгъ, ау ящэнэрэ мафэм Тхьэм лӏагъэхэм къахигъэтэджыкӏыжьыгъ. Джащ тетэу Даут къыӏуагъ, Тхьэм ихэх лӏагъэхэм къызахэтэджыкӏыжьрэм ыуж Тхьэм ар уашъом зэрэдищэежьыщтыри, мы дунаим иӏоф ыӏонэу къэмыкӏожьыфэ иджабгъукӏэ щысынэу ар зэрэзыгуигъэтӏысхьащтыри. Ащ ехьылӏагъэу тыкъыщеджэ Даут ияшъэрэ бгъурэ гугъэ орэд, Уипыйхэр лъэгукӏэтын сэшӏыфэхэ сиджабгъукӏэ о щыс. Егъэшӏэрэ щыӏэныгъэ тиӏэным пае къурмэн зыкъытфэзышӏыгъэ Исус щытхъур фэшъуаш. Зыпсэ тфэзытыгъэм, типсэкӏодхэр зытезылъхьи тыкъэзыщэфыжьыгъэ Зиусхьаным щытхъумэ анахь щытхъушхор ий. Тхьэм ибын хъунхэу цӏыфхэр Исус зэкӏэмэ къызэлъаджагъ. Тхьэм ибын пстэури Исус ылъ къабзэкӏэ ытхьакӏыгъ. Пасэм Тхьэм пэчыжьэу щытыгъэхэр шэйтан пыижъым фэлэжьагъэх. Джы Тхьэр къызэджагъэхэр Тхьэм шъуфэлэжьэнэу зыжъугъэхьазыр. Тхьэр шъыпкъэу икъугъэу щыт, ежь фэдэу зэкӏэри икъугъэу ышӏыщт. Ишӏулъэгъу зыштагъэхэр зэкӏэри Тхьэм ищытхъу инэу фэлэжьэщт. Исус ишӏулъэгъу агум къарилъхьащт. Хьакӏэу щытхэмэ Тхьэм ибынэу ышӏыщтых. Тхьэм игукӏэгъу агухэм къарилъхьащт, инэфынэ нурэкӏэ пстэури къыгъэнэфыщт. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Ятӏокӏырэ зырэ гугъэ орэдым ыкӏэм Даут мыщ фэдэу щетхы, Чӏыгум ыкъопэ пстэуми Зиусхьаныр агу къыщыкӏыжьынышъ, Ащ зыкъыфагъэзэжьыщт, цӏыф лъэпкъ макӏэ пстэуми Ащ ыпашъхьэ шъхьащэ щашӏыщт. Къэхъущт цӏыфхэри Ащ фэлэжьэщтых, къэкӏощт лӏэужым Зиусхьаным икъэбар раӏотэщт. Джыри къэхъущт цӏыфхэм араӏощт, Зиусхьаным зэфагъэу хэлъыр къэнэфагъ, сыда пӏомэ Зиусхьаныр ары ар зиӏэшӏагъэр. Мы гугъэ орэдыр гущыӏэхэу Зиусхьаныр ары ар зиӏэшӏагъэр зыфиӏорэмкӏэ къеухы. Сыда Зиусхьаным ышӏэщтэу мы чӏыпӏэм зигугъу къышӏырэр? Псэкӏодышӏэ пстэумэ апае ар зэрэлӏэщтыр ары. Адами, Хьаори, ахэм къатекӏыгъэхэри псэкӏодэу ашӏагъэм пае. къатефэрэ пшъэдэкӏыжьыр атезыхыщт Шъхьащэфыжьыр къыгъэкӏонэу ыӏуи къызэригъэгугъагъэхэр зэкӏэ Тхьэм ыгъэцэкӏэжьыщт. Тхьэм ихэх аужырэ къурмэн папкӏэу лӏэщт. Япсэкӏодхэм апае псэкӏод зышӏэрэ цӏыфхэм пасэм былымхэмкӏэ къурмэнэу ашӏыщтыгъэхэр Тхьэм ихэх ригъэкъунхэшъ, щигъэзыежьыщтых. Ибрахьимэ ыкъо ычӏыпӏэ къурмэн ышӏыгъэ мэлым фэдэу, Шъхьащэфыжьым псэкӏодышӏэхэм ачӏыпӏэу, аужырэу ыкӏи щыкӏэгъэнчъэ къурмэнэу ыпсэ зэпстэумэ апае егъэшӏэрэу ытыщт. Джары зэрэщытэу дунаим пае Тхьэм къэбарышӏоу къытыгъэр. Тхьэм ихэх тэ тчӏыпӏэ лӏагъэ. Джар пшӏошъ гъэхъуи, Тхьэм ихьыкум зыщыухъумэщт. Зыкъэгъэнэжьыгъэным игъогу хэт паий зэӏухыгъ. Джаущтэу Иисус Христос къэхъуным ыпэкӏэ илъэс мин щыӏэу псэкӏодышӏэхэм Тхьэм ихэх ыӏэхэмрэ ылъакъохэмрэ зэрэхаӏулӏэщтхэр Даут къыӏуагъ. Тхьэм ихэх хьакъынчъэу къурмэн хъуныр къызхэкӏыгъэр зыщэтэшъумыгъэгъупш. Ежь зышӏошъ хъурэ пэпчъ мыкӏодэу егъашӏэм щыӏэным пае, тэщ пае ар лӏагъэ. Джащ пае Тхьэм къытфигъэкӏогъэ Шъхьащэфыжьым къурмэн зыкъытфэзышӏыгъэ Христос пае щытхъу фэтшӏызэптын фае. Адэ арэущтэу зэрэшъушӏэн фаер шъугу къэкӏа шъо? Тхьэр къыпфакӏоу, узыфаем къыкӏэлъэӏуи къыостыщт, ыӏоу къыуиӏуагъэмэ, сыдым ухэдэныгъа? Гъэшӏэ кӏыхьа? Мылъкушхуа? Щытхъу пфаӏоныр ара? Хьауми нэмыкӏ гора? Зэгорэм Тхьэр пкӏыхьапӏэкӏэ Даут ыкъо Сэлмэн къыфакӏуи къыриӏуагъ, Пшӏоигъом къыкӏэлъэӏуи къыостыщт. Сэлмэн зыхэдагъэр шъошӏа? Джащ икъэбар ары непэ зэхэшъодгъэхыщтыр. Мыщ ыпэрэ къэтыныр зэхьылӏэгъагъэр Адам къытекӏыгъэхэм Тхьэм ихэх ыӏэхэмрэ ылъакъохэмрэкӏэ къащым тыраӏулӏэнышъ, зэраукӏыщтыр, ар дунаим къэкӏоным ыпэкӏэ илъэс мин джыри щыӏэу Даут тхьэлӏыкӏом къызэрэригъэӏуагъэр ары. Ащ дакӏоуи Тхьэм ежь ихэх лӏагъэхэм къызэрахигъэтэджыкӏыжьыщтыр Даут къыӏуагъ. Непэ Даут икъэбар ыуж ыкъо Сэлмэн ехьылӏагъэу къэтӏотэщт. Пачъыхьэмэ яхьылӏэгъэ апэрэ тхылъым иятӏонэрэшъхьэ мыщ фэдэу итхагъ, Даут илӏэжьыгъо къызэсым ыкъо Сэлмэн осыетхэр къыфишӏыжьыгъэх, Мары сэ дунаим сехыжьыщтышъ, пытагъэрэ лӏыгъэрэ зыхэгъэлъ. Уи Зиусхьанэу Тхьэм ӏуагъэу къыддишӏыгъэр къэгъэгъун. Мосэ ихабзэ зэритхагъэм фэдэу ащ илъагъохэм атет, ащ ишапхъэхэм, ащ иунашъохэм, ащ ыгъэнэфагъэхэм, ыухэсыгъэхэм уатемыкӏ. Джащыгъум сыд пшӏагъэми, тыдэ зыбгъэзагъэми, сыдрэмкӏи уиӏоф кӏэкӏыщт. Ятэ Даут иунашъохэм атетэу псэузэ, Сэлмэн Зиусхьаныр шӏу ылъэгъугъ. Сэлмэн Гъыбӏоным щыӏэу Зиусхьаныр чэщым пкӏыхьапӏэкӏэ къыфэкӏуагъ, Тхьэм къыриӏуагъ, Къыпфэсшӏэнэу узыфаем къыкӏэлъэӏу. Арти Сэлмэн риӏожьыгъ, Си Зиусхьанэу Тхьэр, сятэ пачъыхьэу Даут ычӏыпӏэ уиӏумэт тебгъэхьагъ. Ау сэ сыкӏэлащ, къызщебгъэжьэщтри зыщыухыжьыщтри сшӏэрэп. Уиӏумэти зипчъагъэ къэмылъытэшъунэу, нэплъэгъукӏэ къэмыплъыхьашъунэу бэ хъурэ уилъэпкъэу о къыхэпхыгъэми, хэт пэщэныгъэр адызезыхьашъущтыр? Плъэпкъ иӏоф зэхифыным, шӏумрэ емрэ къыгурыӏоным пае уиӏумэт зэхэшӏыкӏыныгъэ къыхалъхьэба? Армырмэ плъэпкъэу цӏыфыбэ хъурэм иӏоф хэта зэхэзыфыщтыр? Сэлмэн ащ фэдэу къызэрелъэӏугъэр Тхьэм игуапэ хъугъэ. Арти, къыриӏуагъ, Ащ укъызэрэкӏэлъэӏугъэм, гъэшӏэ кӏыхьэ ухъуным, мылъкушхо уиӏэным укъызэрэкӏэмылъэӏугъэм, уипыйхэм апсэ згъэгъуным укъызэрэкӏэмылъэӏугъэм, ау сизэфагъэ зэхэпфынэу губзыгъагъэм укъызэрэкӏэлъэӏугъэм пае, мары, къызэрэпӏуагъэм фэдэу сшӏыщт, мары акъылышӏуи зэхэшӏыкӏи къыпхэсэлъхьэх. Ощ фэдэ джы нэс щыӏагъэп, уаужкӏи ощ фэдэ къэхъущтэп. Укъызкӏэмылъэӏугъэри къыпфэсшӏэщт. Мылъкушхуи, щытхъушхуи сэ къыосэтых, ущэӏэфэ ощ фэдэ пачъыхьэхэм ахэмытынэу. Сишапхъэхэр, сиунашъохэр къэухъумэхэу, уятэ Даут фэдэу сигъогу утетыщтмэ, гъэшӏэ кӏыхьэ сэ усшӏыщт. Сэлмэн къэущыжьыгъ, ау ылъэгъугъэр пкӏыхьапӏэу къычӏэкӏыгъ. Ныбджэгъухэр, Тхьэм тыгуи тыпси тиакъыли фэгъэзагъэхэу, шӏу тлъэгъоу цыхьэ фэтшӏэу, Сэлмэн пачъыхьэм фэдэу ыӏэ зызитлъхьэкӏэ, лъэш дэдэу ынэшӏу къызэрэтщифэщтым ищыс къэбарэу зэхэтхырэм зэфэхьысыжьэу къыхэпхырэр. Си Тхьэ Зиусхьан сигъусэшъ, щыкӏагъэ зыпари симыӏах. Си Тхьэ ибаиныгъэшхо сиӏэшъ, сызщыкӏэрэ пстэури ащ къыситыгъах. Кӏуачӏэу сфимыкъущтыгъэри ригъэкъугъ, щыкӏагъэу сиӏэми къысфеплъыгъ. Зиусхьаныр ишӏулъэгъукӏэ къыздеӏагъ, сынэтӏупцӏэу сыхэтыгъэмэ, сигъэбаигъ. Шӏошъхъуныгъэу фысиӏэм елъытыгъэу, ишъэбагъэкӏэ си Исус къыздезекӏуагъ. Сымыгуӏэжьыным пае зэкӏэри къыситыгъ, гъэпцӏагъэ хэмылъэу Исус къыспэгъокӏыгъ. Джы сищыӏэныгъэ лъэшэу сыкӏэгушӏу, гушӏогъошхор Исус къыситыгъ. Хэгъэгу нэфынэм сыдырищагъ, гъэшӏэрэ щыӏэныгъэр ащ щызгъотыгъ. Ситхьэлъэӏухэм сэ язгъэхъугъ, си Исус сыкъызэхихыгъ, гумэкӏ пстэури ащ стырихыгъ, гушӏогъо нэфым сыздыхищагъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Тхьэм Сэлмэн акъылышӏуи, зэхэшӏыкӏышхуи, шӏэныгъэшхуи гъуни нэзи имыӏэу къыритыгъэх. Сэлмэн иакъылышӏукӏэ къокӏыпӏэм къыщалъфыгъэ цӏыф пстэуми, мысырхэми яӏушыгъэ ашъхьапырифыжьыщтыгъэ. Ар цӏыф пстэуми анахь акъылышӏуагъ. Сауд Арабием икъыблэ лъэныкъокӏэ щыӏэгъэ Щэбаӏ хэгъэгу чыжьэм мы уахътэм Йемен хэгъэгур ащ ит. Ипачъыхьэгуащэ Сэлмэн иакъылышӏуагъэрэ ибаиныгъэрэ яхьылӏэгъэ къэбарыр зызэхехым, километрэ минитӏум къыщымыкӏэу гъогууанэ къызэпичи, шъыпкъэр зэригъэшӏэнэу Сэлмэн пачъыхьэм дэжь хьакӏэу къэкӏуагъ. Ащ ехьылӏагъэу Тхьэм игущыӏэ итхагъ. Щэбаӏ хэгъэгум ипачъыхьэгуащэ Зиусхьаным ишӏуагъэкӏэ Сэлмэн ищытхъоу аӏуатэрэр зызэхехым, ащ дэжь ӏуупчӏыхьанэу къэкӏуагъ. Шъхьагъырытхэр боу игъусэхэу Ерусэлэм ар къэкӏуагъ. Арти Сэлмэн ащ къызэреупчӏыгъэ пстэуми япэгъокӏ риӏожьыгъ. Пэгъокӏ джэуап къызфимыгъотыжьышъуни пачъыхьэм къыриӏуагъэхэм зи къахэфагъэп. Пачъыхьэм къыриӏуагъ, О пшӏэрэ ӏофхэмрэ уиӏушыгъэрэ яхьылӏагъэу сихэгъэгу къэбарэу щызэхэсхыгъэхэр шъыпкъэ, ау сыкъэмыкӏоу сынитӏукӏэ сэмылъэгъуфэ сшӏошъ хъугъэп. Шъхьае зытет шъыпкъэм ызыныкъуи къысаӏуагъэп, сыда пӏомэ сэ зэхэсхыгъэм нахьыб ӏушыгъэу пхэлъыри мылъкоу уиӏэри. Уицӏыфхэу, мы уиӏумэтхэу ренэу уапашъхьэ итхэу уиӏушыгъэ зэхэзыххэрэр насыпышӏох. Къыпфэшӏу уи Зиусхьанэу Тхьэу Израилым итахътэ утезгъэтӏысхьагъэм щытхъур ыдэжь. Зиусхьаным Израилым егъэшӏэрэ шӏулъэгъу къызэрэфишӏыгъэм къыхэкӏэу ухьыкумышӏынэу, шъыпкъэр зепхьанэу пачъыхьэу утригъэхьагъ. Ныбджэгъухэр, Тхьэм пытэу гоуцогъэ цӏыфым джащ фэдэ гъэхъагъэхэр ышӏыщтых, щытхъуби фаӏощт. Исускӏэ къурмэн зыкъытфэзышӏыгъэ Тхьэшхор зыфаер ежь ицӏыф лъапӏэхэмкӏэ тетыгъор мы дунаим щиӏыгъыныр, хэгъэгумэ япащэхэр, ицӏыф лъапӏэхэр къыӏэтхэзэ, лъэпкъмэ щыӏэкӏэшӏу къаритыныр ары. Си Тхьэ ыӏуагъэр ыгъэцэкӏагъ, ежь ибынэу тэ тигъэхъугъ, игущыӏэхэмкӏэ шъыпкъагъэм тыхищагъ, шъыпкъагъэр тыгум идгъэлъын. Тызщэфыжьыгъэ Исус тылъыкӏон, унашъо къытфишӏыгъэр дгъэцэкӏэн. Тхьэм ибынэу ащ тишӏыгъ, тыкъызэкӏэмыкӏожьэу ишӏулъэгъу тыхэтын. Кӏуачӏэу къытитыгъэр дгъэӏорышӏэн, шӏугъэу къытитыгъэм тыхэтын. Исус ишӏулъэгъу пытэу къэтыухъумэн, нэмыкӏ гугъапӏи тыди щымыӏах. Исус лъэшэу тэ къытэджагъ, Тычъыеу щытыгъэми тыкъыгъэущыгъ, кӏочӏэ иныр къытхилъхьагъ, шэйтан бзаджэм тытыригъэкӏуагъ. Текӏоныгъэ къэзыхьыгъэр си Исус, шэйтаныр езыпхыгъэр си Исус, цӏыфхэр шъхьафит зышӏыжьыгъэр си Исус, лъэпкъ пстэуми къызэлъэджагъэр си Исус. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Щэбаӏ пачъыхьэ гуащэм икъэбар мы чӏыпӏэм къыщэтэухми, Тхьэм игущыӏэ, къэбарышӏур Матэ къызэриӏотагъэм ар щылъегъэкӏуатэ. Зэхэшъухыгъэр зыхъугъэм ыуж илъэс мин тешӏэжьыгъэу Тхьэм ихэх Сэлмэн пачъыхьэмрэ Щэбаӏ пачъыхьэ гуащэмрэ яхьылӏагъэу къыӏуагъ. Къыблэ хэгъэгум ипачъыхьэ гуащэ ахърэт мафэм къэтэджыжьынышъ, джырэ цӏыфхэм къядэощт ыкӏи къыгъэмысэщтых, сыда пӏомэ, а пачъыхьэ гуащэр Сэлмэн пачъыхьэм изэхэшӏыкӏыныгъэ едэӏунэу чӏымэ агъунэ къикӏи къэкӏуагъ ыкӏи мары Сэлмэн пачъыхьэм нахьи нахь инэу зыгорэ къышъухэт. Тхьэм ихэх къыӏуагъэр зэхэшъухыгъэба? Сэлмэн пачъыхьэм фаӏощтыгъэ щытхъур зыгъэунэфыгъэм Тхьэм ихэх ищытхъу зэзгъэшӏэнэу фэмыехэр ыгъэмысэщтых. Щэбаӏ пачъыхьэ гуащэм гъогуонэ кӏыхьэр къызэпичи, къин хэфэн зэрилъэкӏыщтми зыкъыримыгъэгъащтэу, Сэлмэн пачъыхьэм иакъылышӏугъэ зэригъэшӏэным пае ащ дэжь къэкӏогъагъ. Тэ, непэрэ цӏыфхэм, а къэбарым куоу тыхэгупшысыхьанышъ, гъэсэпэтхыдэ къыхэтхын фае. Тхьэм ихэхэу уашъом къехыгъэр ищытхъукӏи, иакъылышӏугъэкӏи, итетыгъокӏи, иамалхэмкӏи Сэлмэн елъытыгъэмэ бэдэдэкӏэ нахь лъэшми, Адам къытекӏыгъэмэ янахьыбэм Исус ишъыпкъапӏэ зэрагъэшӏэнэу фаеп. Джы тыкъышъоупчӏы тшӏоигъу, Тхьэм ихэх щытхъушхо зэрэпылъым шъукъеуцуалӏа? Хьауми ар тхьэлӏыкӏохэм ахэшъолъыта? Шъугу къэкӏыжьа Машиах зыфиӏорэм къикӏырэр? Тхьэм ихэх. Джары дунаим икъэгъэнэжьакӏоуи ихьыкумышӏэуи Тхьэм ыгъэнэфагъэр. Ятэ Даут фэдэу Сэлмэни гугъэ орэдхэм ащыщ хъугъэхэри ыусыгъэх. Пачъыхьэхэм япачъыхьэ ехьылӏагъэу Сэлмэн мыщ фэдэу ытхыгъ, Уилъэпкъы шъыпкъагъэкӏэ, тхьамыкӏэу уиӏэхэм зэфагъэкӏэ адэзекӏозэ тетыгъо ерэӏ. Хым щегъэжьагъэу хым нэсыфэ, псыхъом щегъэжьагъэу чӏыгъунэмэ анэсэу ащ тетыгъор ерэӏ. Шъоф нэкӏым ис цӏыфхэм ащ ыпашъхьэ бгъэгукӏэ зыщырарэдзых, ипыйхэр сапэм ерэбзэих. Хыгъэхъунэхэм, Тарщыщ япачъыхьэхэм тын къыфарэхь. Зэкӏэ пачъыхьэмэ шъхьащэ ащ къыфарэшӏ. Фэрэлажьэх мэджусый лъэпкъхэр, ыцӏэ ащ гъэшӏэным щэрэӏ, орэмыкӏод, тыгъэр щэӏэфэ. Зэкӏэ цӏыф лъэпкъхэр щытхъухэзэ, ар насыпышӏоу арэӏу. Щытхъу фэшъушӏ Израил и Тхьэу Зиусхьаным, шӏэгъуашӏэхэр зышӏэрэ закъом. Щытхъушхо зыпылъ ыцӏэ гъэшӏэным лъытэныгъэ фарэшӏ. Арышъ, зэрэхъурэмкӏэ, Тхьэм ихэх, пачъыхьэмэ япачъыхьэ, дунаим ихьыкумышӏ, дунаим тет цӏыф лъэпкъ пстэумэ шъхьащэ зыщыфашӏыщт мафэр къызэрэсыщтыр пэшӏорыгъэшъэу Сэлмэн пачъыхьэм къыӏуагъ. Тхьэр зыфаер цӏыф пэпчъ ащ зыфигъэзэныр арышъ, непэ нахь мыгужъоу Тхьэм ихэх тыхэжъугъади, ащ ыӏэ зэретэжъугъалъхь. Мыщ Бэрэкъэтыным Даут тхьэлӏыкӏом ыкъо Сэлмэн икъэбар шъущедэӏугъ. Сэлмэн пачъыхьэм итӏанэ ищыӏэкӏагъэм ехьылӏагъэу Тхьэм игущыӏэ къызэриӏорэмкӏэ, итетыгъо иапэрэ илъэсхэм ар афэдэжьыгъэп. Тыкъеджэн пачъыхьэхэм яхьылӏэгъэ апэрэ тхылъым ияпшӏыкӏузэнэрэ шъхьэ итхагъэм. Сэлмэн пачъыхьэм фирхьауным ыпхъу нэмыкӏэу хэмэ хэгъэгумэ ащыщхэу Моаб, Амон, Едом, Цыдон, хьат цӏыф лъэпкъхэм къахэкӏыгъэхэу бзылъфыгъэхэр боу шӏу ылъэгъугъэхэти, ахэр шъузэу къыщагъэх. Ерусэлэм къалэм итыгъэкъокӏыпӏэкӏэ щыӏэ ӏуашъхьэм хымэ лъэпкъхэм къахэкӏыгъэхэу къыщэгъэ ишъузхэм ежьхэм ятхьэхэм апашъхьэ мэ ӏэшӏухэр къызпихырэ уц мыстхъу зэхэлъхэр щагъэстынхэу ыкӏи къурмэнхэр щашӏынхэу чӏыпӏэ хэӏэтыкӏыгъэ ащыфаригъэгъэпсыгъ. Джаущтэу зешӏэм, Тхьэр лъэшэу къыфэгубжыгъ, сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэу шъыпкъэр зыхэлъми, Тхьэу ренэу щыӏэми ар акӏэлъырыкӏыгъ. Арти Тхьэм Сэлмэн къыриӏуагъ, Ащ фэдэу зэрэпшӏырэм, сиӏуагъэ узэрэфэмышъыпкъагъэм, сишапхъэхэр къызэрэмыухъумагъэхэм пае, уипачъыхьагъу пӏэкӏэсхыпэнышъ, уиӏумэт ар естыщт. Ау о опсэуфэ уятэ Даут ихьатыркӏэ ар сшӏэщтэп, зыӏэкӏэсхыщтыр о пкъо. Ныбджэгъухэр, тыкъэзгъэхъугъэ тятэу тызтет дунаири ащ щыдгъотырэ пстэури къытэзытырэ Тхьэшхом шъыпкъагъэмкӏэ ренэу уригъусэн фае. Ежьыр зэкӏакӏо имыӏэу къытфэшъыпкъэшъ, Тэри джащ фэдэу тыфыщытынэу фай. Ау Сэлмэн пачъыхьэм фэдэу тыдэпсэуныр ыдэрэп, ащ пае пщыныжь къыттырелъхьэ. Угъощагъэмэ тэдэ укӏощта? Гъощагъэхэм амышӏ зыдэкӏощтхэр. Си Тхьэ ошъогупчъэр къытфыӏуихыгъ. Исус амыдэмэ тащтэу ащ екӏолӏэщтха? Тхьэм ищытхъу хэти къерэӏэт, Тхьэм игушӏуагъо хэти хэрэт, Тхьэм инэфынэ хэти шъхьарэт, Тхьэм ишӏулъэгъу хэти зыхерэмыгъэн. Тхьэшхом ишӏулъэгъу сыдэу ина, итетыгъошхо сыдэу кӏуачӏа. Тхьэшхом зэкӏэри шӏу ылъэгъугъ, гъэрыпӏэм рищыжьынхэу къалъэгуӏ. Шъукъэущы непэ, Тхьэм пэчыжьэхэр, Тхьэм игушӏуагъо шъо шъукъыхахь. Ем зыщышъудзый, шӏур къыхэшъух, Тхьэр къышъуаджэшъ непэ къызэхэшъух. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэм пае ти Зиусхьанэу Тхьэм щытхъушхо фэтэшӏы. Тхьэм игущыӏэ къызэриӏорэмкӏэ, Сэлмэн зэлӏэм ыуж Израил илъэпкъ ыкӏоцӏ заохэмрэ зэнэкъокъухэмрэ къитэджагъэх. Тхьэм Сэлмэн къызэрэриӏогъагъэу, Якъубэ къытекӏыгъэ лӏэкъо пшӏыкӏутӏур тӏо гощыгъэ хъугъэ, ахэр джы зы цӏыф лъэпкъэу щытыжьыгъэхэп, Израилрэ Ехъудэмрэ ацӏэхэу зэхэкӏыгъэх. Израилым къыхиубытэрэ лӏэкъуипшӏым Израил пачъыхьагъур темырымкӏэ щагъэуцугъ. Ехъудэ лӏакъор Бинямин илӏакъо хахьи, къыблэмкӏэ гъэзагъэу Ехъуд пачъыхьагъур агъэуцугъ. Тхьэм ихэку мы дунаим къызэригъэкӏощтыр къызэриӏогъэгъэ Даут пачъыхьэр зыщыщыгъэр Ехъуд лӏакъор ары. Тхьэм игущыӏэ зэритхагъэу, а цӏыф лъэпкъитӏум пачъыхьэу яӏагъэр бэ. Израилымрэ Ехъудэмрэ япачъыхьагъэхэм янахьыбэ цӏыф жъалымхэу щытыгъэх. Тхьэм гокӏхи, ягъунэгъу цӏыф лъэпкъхэм алэжьырэ динхэр аштэгъагъэх. Израилым ипачъыхьагъэхэм ащыщэу анахь бзэджагъэри анахь жъалымыгъэри Омри ыкъо Ахъаб ары. Сэлмэн ыуж къытехьэгъэ пачъыхьэхэмкӏэ ар яенэрэеу щытыгъ. Мыщ ехьылӏагъэу Тхьэм игущыӏэ итхагъ, Омри ыкъо Ахъаб ежь ыпэкӏэ тетыгъэ пстэуми анахь дэижьэу Зиусхьаным къемыкӏущтыр ышӏэщтыгъэ, Тхьэм игущыӏэ щызгъэзыерэ бзылъфыгъэ ябгэу Изэбэл шъузэу къыщи, къапэгъунэгъу цӏыф лъэпкъхэм тхьэкӏэ алъытэрэ Баӏал пае Израилым унэ щигъэуцугъ. Джащ къыхэкӏэу Ахъаб Тхьэр лъэшэу ыгъэгубжыгъ, израил цӏыфхэр лъапсэ зимыӏэ дин нэпцӏым хищагъэх. Ау а уахътэм Тхьэм игущыӏэ пытэу тетэу цӏыф горэ Израилым исыгъ. Ащ ыцӏагъэр Иляс. Зэгорэм Тхьэм Иляс Ахъаб пачъыхьэм дэжь риӏонэу ыгъэкӏуагъ, Израилым и Тхьэу зыпашъхьэ ситыр зэрэщыӏэр сэӏо, сэ сымыӏоу мы илъэсхэм осэпси къемыхынкӏэ, ощхи къемыщхынкӏэ. Арти илъэсищрэ ныкъорэ Израил чӏыгум ощх къыщещхыгъэп, тыдыкӏи щыгъэблэшхуагъ, Тхьэм игущыӏэ итхагъ. Охътабэ тешӏагъэу, ящэнэрэ илъэсым Зиусхьаным ипсалъэ Иляс къылъыӏэсыгъ, Кӏуи, Ахъаб зегъэлъэгъу, сэ чӏыгум ощх къытезгъэщхыщт. Арти Иляс Ахъаб зыригъэлъэгъунэу кӏуагъэ. Ахъаб Иляс къызелъэгъум, ащ къыриӏуагъ, Орба зэрэ Израилэу тхьамыкӏагъор къыфэзыхьырэр? Иляс къыриӏожьыгъ, Сэрэп, оррэ уиунагъорэ Зиусхьаным иунашъохэр щыжъугъэзыягъэхэу, тхьэнэпцӏэу Баӏали адрэхэми шъхьащэ зэрафэшъушӏырэм пае Израилым тхьамыкӏагъор къыфэзыхьырэр оры. Арышъ, гъакӏохи, зэрэ Израилэуи Баӏал фэлэжьэрэ лӏыкӏо нэбгырэ шъиплӏырэ шъэныкъори, Астартэ фэлэжьэрэ лӏыкӏо нэбгырэ шъиплӏэу Изэбэл иӏэнакӏэ пэсхэри Къармэл къушъхьэм дэжь къыщысфягъэугъоих. Арти Ахъаб зэрэ Израилэу ащ ыӏофтэхи, Баӏалрэ Астартэрэ афэлэжьэрэ лӏыкӏохэр зэкӏэ Къармэл къушъхьэм дэжь къыщаригъэугъоигъэх. Иляс цӏыфхэм ахахьи ариӏуагъ, Джыри бэрэ шъуеджэнджэшыщта? Зиусхьаныр армэ Тхьэр, джащ зыфэжъугъаз, ау Баӏалмэ, ащ зыфэжъугъаз. Ау цӏыфхэм зи къаӏуагъэп. Иляс цӏыфхэм ариӏуагъ, Сэ зыр ары Зиусхьан лӏыкӏоу къэнагъэр. Баӏал фэлэжьэрэ лӏыкӏохэр нэбгырэ шъиплӏырэ шъэныкъорэ мэхъух. Ныбгъэшъуитӏу къытэшъути, зы нэбгъэшъур ахэм арэшти, зэхарэупкӏати, пхъэмэ атырарэлъхь, ау машӏо кӏарэмышӏыхь. Адрэ ныбгъэшъур сэ згъэхьазырынышъ, пхъэмэ атеслъхьащт, ау машӏо кӏэсшӏыхьащтэп. Шъори шъуи Тхьэ ыцӏэкӏэ шъуедж, сэри си Зиусхьан ыцӏэкӏэ седжэщт. Тхьэу машӏокӏэ джэуап къэзытырэр ары Тхьэр. Арти зэкӏэ цӏыфхэм къаӏуагъ, Къапӏорэр дэгъу. Иляс Баӏал фэлэжьэрэ лӏыкӏохэм ариӏуагъ, Шъо шъунахьыбэшъ, ныбгъэшъуитӏум яз шъухади жъугъэхьазыри, шъуи Тхьэ ыцӏэкӏэ шъуедж, ау машӏом пэшъумылъхь. Арти аратыгъэ ныбгъэшъур аубыти агъэхьазырыгъ. Баӏал, джэуап къэтыжь! аӏоу куохэзэ, пчэдыжьым къыщегъэжьагъэу щэджагъом нэс ахэр елъэӏугъэх. Ау макъи лъэкъи къэӏугъэп. Етӏанэ Иляс цӏыфхэм зэкӏэмэ ариӏуагъ, Шъукъысэкӏуалӏ! Цӏыфхэр зэкӏэ ащ къекӏолӏагъэх. Зиусхьаным икъурмэншӏыпӏэу зэтырадзыгъагъэр ыгъэуцужьыгъ, Иляс мыжъо пшӏыкӏутӏу къыштагъ. Зиусхьаным о пцӏэщтыр Израил къызэриӏогъэгъэ Якъубэ ыкъомэ къатекӏыгъэ лӏэкъо пшӏыкӏутӏум япчъагъэ ахэр фэдизыгъ. Зиусхьаным ыцӏэкӏэ а мыжъохэм къурмэншӏыпӏэ ахишӏыкӏыгъ. Етӏанэ лэжьыгъэ килограмм пшӏыкӏутӏу фэдиз дэфэнэу къурмэншӏыпӏэр хъурэябзэу дитӏыкӏыгъ. Ащ ыуж ащ пхъэхэр тырилъхьажьхи, ныбгъэшъур зэӏихи пхъэхэм атырилъхьажьыгъ. Етӏанэ къыӏуагъ, Псы щэлъиплӏ арызыбзэу къэшъухьи, къурмэнгъэстымрэ пхъэмрэ къатешъукӏ. Етӏани къариӏуагъ, Джыри джаущтэу шъушӏы. Ахэм джыри джаущтэу ашӏыгъ. Етӏани къыӏуагъ, Джа дэдэр ящэнэрэу шъушӏы. Ящэнэрэуи зашӏым, псыр къурмэншӏыпӏэм къечъэхи, дэтӏыкӏыгъэм диз хъугъэ. Пчыхьэ къурмэншӏыгъом тхьэлӏыкӏоу Иляс къакӏэрыхьи къыӏуагъ, Зиусхьанэу Ибрахьимэ, Исхьакъ, Израил я Тхьэр, о зы закъом Израилым узэри Тхьэри, сэ сызэриуӏумэтри, о къызэрыпӏуагъэм фэдэу зэкӏэри зэрысшӏыгъэри непэ арэшӏ. Джэуап къысэтыжь, Зиусхьан, джэуап къысэтыжь, о, Зиусхьан, узэрэ Тхьэри, агухэр зэрэзэпырыбгъазэхэри арэшӏ. Ащ дэжьым Зиусхьаным имашӏо къехи, къурмэнгъэстри, пхъэхэри, мыжъохэри, ятӏэри, дэтӏыкӏыгъэм псэу дэтри ыдырыгъэх. Ар залъэгъум цӏыфхэм зэкӏэми анэӏухэр егъэзыхыгъэхэу зырадзыхи, пстэуми чӏыгум зытырадзи къаӏуагъ, Зиусхьаныр ары Тхьэр! Зиусхьаныр ары Тхьэр! Иляс ахэм ариӏуагъ, Зы нэбгырэ закъуи зимыгъэбылъыжьыным пае Баӏал итхьэлӏыкӏохэр шъуубытых. Арти ахэр къаубытхи, Иляс игъукӏырэ псыхъоу Къышон ылъэгу дэжькӏэ ыщэхи, ащ щиукӏыгъэх. Иляс Ахъаб риӏуагъ, Кӏуи шхэ, ешъу, сыда пӏомэ ощхышхом ымакъэ къэӏу. Ахъаб шхэнэуи ешъонэуи кӏуагъэ. Иляс Къармэл ышыгу зыдэкӏуаем, ышъхьэ чӏыгум риуфэхи, ынэӏу лъэгуанджэмэ азыфагу дилъхьагъ. Ащ нэс жьыбгъэм ошъуапщэхэр къытыригъэзыхьэхи, уашъор къэушӏункӏи, ощхышхо къещхэу ыублагъ. Ныбджэгъухэр, мы къэбарэу зэхэтхыгъэм Тхьэм итетыгъо зэрэиныр, ащ щытхъушхо зэрэпылъыр къытегъэлъэгъу. Шӏугъэр къызхэкӏырэр Зиусхьан, гукӏэгъур къызхэкӏырэ Зиусхьан, шӏулъэгъур къязытырэ Зиусхьан, итетыгъошхокӏи хэт ащ фэрэзэн. Гъощагъэу тызхэтыгъэм такъыхищыжьыгъ, мыхъо-мышӏэ пстэури Исус тырихыгъ. Ежьым фэдэу тыхъунэу ащ къытиӏуагъ, игушӏогъо нэф тэ къытитыгъ. Иӏушыгъэ, ишӏугъэ, инэф ащ къытхилъхьагъ. Тызгъэлъэпэони зи щымыӏэжь, Тхьэр тигъусэшъ, гумэкӏ тимыӏэжь, гушхоныгъэр Исус къытхилъхьагъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Етӏани Иляс тхьэлӏыкӏор израилхэм къягыигъ, Джыри бэрэ шъуеджэнджэшыщта? Зиусхьаныр армэ Тхьэр, джащ зыфэжъугъаз, ау Бэӏалмэ ащ зыфэжъугъаз. Апэм цӏыфхэм зыпари къаӏуагъэп, ау етӏанэ Тхьэм Иляс итхьэлъэӏу джэуап къызэрэритыжьыгъэри, машӏор уашъом къехи къурмэншӏыпӏэм къызэрэнэсыгъэри залъэгъум, къэзэрэгъэкууагъэх. Зиусхьаныр ары Тхьэр! Зиусхьаныр ары Тхьэр! Джы мыщ фэдэ упчӏэ къэуцу. Сыда Тхьэм Иляс итхьэлъэӏу къызкӏыфишӏагъэр? Ар зытехъухьагъэр Иляс Тхьэр шӏу ылъэгъущтыгъэти, ащ игущыӏэ ышӏошъ хъущтыгъэти ары. Баӏал тхьэнэпцӏым фэлэжьэрэ тхьэлӏыкӏохэм ятхьэлъэӏу Тхьэм зыкӏыщигъэзыягъэр Ибрахьимэ, Исхьакъ, зэрэ Израил цӏыф лъэпкъэу зыкъафэзгъэлъэгъогъэ Тхьэ шъыпкъэм ахэр елъэӏущтыгъэхэпти ары. Мыщ бэрэкъэтыныр зэхьылӏэгъагъэр Иляс тхьэлӏыкӏор ары. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ зэрэшъхьащытым къыхэкӏэу Иляс тхьэлӏыкӏошхоу щытыгъ. Непэ нэмыкӏ тхьэлӏыкӏо игугъу къэтшӏыщт. Ар Иляс ыуж щыӏэгъэ Юныс тхьэлӏыкӏор ары. Нинэуй къалэм кӏонышъ, ащ дэсхэм япсэкӏодшӏагъэхэм апае кӏэгъожь зэрашӏын фаем икъэбар алъигъэӏэсынэу Тхьэм Юныс къыриӏуагъ. Нинэуй дэс цӏыфхэм псэкӏодэу ашӏэрэр чӏым темыфэжьэу, уашъом нэсэу щытыгъэти, Тхьэм ахэм хьыкум атришӏыхьанэу зигъэхьазырыщтыгъэ. Ау псэкӏодышӏэхэр ыгъэкӏодынхэр Тхьэмкӏэ тхъагъоп. Ар зыфаер цӏыф пэпчъ ипсэкӏодшӏагъэхэм афыкӏэгъожьынышъ, Тхьэм игущыӏэ ышӏошъ ыгъэхъунышъ, мыкӏодэу зыкъыгъэнэжьыныр ары. Ау Юныс шӏоигъуагъэр Тхьэм цӏыфхэр ыгъэпщынэнхэр ары. Джаущтэу Юныс зыфаӏофтагъэр ымыгъэцэкӏэнэу, Тхьэм зышӏуигъэбылъынэу тыриубытагъ. Ау сыдэущтэу Тхьэу ежь къэзгъэшӏыгъэм зышӏуигъэбылъыщтыгъа? Зиусхьаным пэчыжьэ зишӏынэу Нинэуй мыкӏоу, лъэныкъо шъхьафкӏэ щыӏэ Тарщыщ ар ежьагъ. Тарщыщ кӏорэ къухьэр къыгъоти, ащ итӏысхьагъ. Ау Зиусхьаным хым жьыбгъэ лъэш къыщиӏэтыгъ, хым хыоешхо къыщыхъуи, къухьэр къызэхэкъутэу фежьагъ. Къошъофылӏхэр къэщынагъэх, шъхьаджи и Тхьэ елъэӏущтыгъэ. Къухьэр нахь псынкӏэ ашӏыным пае хым хьылъэхэр хадзэхэу аублагъ. Ежь Юныс къухьэ кӏоцӏым ехи, гъолъи пытэу хэчъыягъ. Къухьэм ипащэ ащ дэжь къакӏуи къыриӏуагъ, Сыда узфэчъыерэр, къэтэдж, уи Тхьэ елъэӏу, хэт ышӏэра, Тхьэр къытфэгумэкӏынкӏи мэхъу, тимыгъэкӏодынэу. Етӏанэ къухьэм исхэм зэраӏожьыгъ, Некӏо, пхъэдз етэжъугъадз, мы тхьамыкӏагъор зыпкъ къикӏырэр зэдгъэшӏэнэу. Пхъэдзыр зырадзэм, ар Юныс тефагъ. Хыоешхор нахь лъэш хъущтыгъэти, ащ раӏуагъ, Сыда къыотшӏэн фаер хыр ӏэсэжьыным пае? Джащыгъум ащ ариӏуагъ, Сышъушти, псым сыхажъудз, етӏанэ хыоешхор уцужьыщт, сыда пӏомэ, мы хыоешхом сэ силажьэкӏэ шъузэрэхэфагъэр сэ къызгурыӏуагъ. Аущтыми лӏыхэм нэпкъым екӏолӏэнхэу псынкӏэу къухьэр афэу фежьагъэх, ау ар къадэхъущтыгъэп, сыда пӏомэ хыоешхор нахь лъэш хъущтыгъэ. Арти, зэрэгъэкуохэзэ, Зиусхьаным елъэӏугъэх. Тыолъэӏу, Зиусхьан, мы лӏым ыпсэ пае тэрэмыкӏод, тимылажьэмкӏэ тымыгъэмыс, сыда пӏомэ, О пшӏоигъор, Зиусхьан, пшӏагъэ. Юныс аубыти, хым хадзагъ. Зэрэхадзэу, хым игубж ӏэсэжьыгъэ. Зиусхьаным пцэжъыешхом унашъо фишӏи, Юныс ыдырынэу, Юныс а пцэжъыешхом ыкӏоцӏ чэщ-мэфищэ исыгъ. Юныс тхьамыкӏ, сыд ащ кӏэхэмыкӏыгъэр пцэжъыешхом ыныбэ есыфэ? Зыгорэущтэу зыкъэгъэнэжьыным иӏоф тетыгъа? Хьау, Зиусхьаным зэреджэн закъом нэмыкӏкӏэ амалыжьыгъэп. Тхьэ закъор ары ныӏэп ар къэзгъэнэжьын зылъэкӏыщтыгъэр. Пцэжъыем ыкӏоцӏ исэу Юныс Тхьэм зэремыдэӏугъэм фыкӏэгъожьи елъэӏугъэти, ящэнэрэ мафэм, Къэгъэнэжьыныр Зиусхьаным ыӏэ илъ ыӏуи къызыхэкуукӏым, Тхьэм пцэжъыешхом унашъо фишӏи, Юныс къызӏоцӏигъэкӏыжьи чӏыгум къытыригъэхьажьыгъ. Джащ фэдэу Тхьэр кӏочӏэшху. Ныбджэгъухэр, ащ фэдиз амал зиӏэ Тхьэм ущыгугъунри уедэӏунри сыдэу тхъагъуа! Гушӏогъошхоба ти Тхьэ уфэлэжьэныр? Хэта тэ шӏу тызылъэгъурэр? Тигумэкӏхэр хэта тезыхыгъэр? Хэта тынэпсхэр зылъэкӏыгъэр? Исус шӏу тилъэгъути къытлъыкӏуагъ. Хэта типсэкӏодхэр тезыхыгъэр? Тэщ пай хэта къин зэзгъэлъэгъугъэр? Хэта тэ тыкъезыщэкӏырэр? Тигухэкӏхэр хэта тщызгъэгъупшэрэр? Исус ыпсэ тэ тфитыгъ, ишӏулъэгъуи къытыритэкъуагъ. Исус ыпсэ къытфышъхьамысыгъ. Исус игукӏэгъу сэ сӏотэщт. Исус ишӏулъэгъу зэкӏэми ясӏощт, цӏыфы пэпчъ зэхезгъэхыщт. Зэхэзыхрэ зэкӏэри къэрэущ, Тхьэм и Тетыгъошхо хэти хищэщт. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Зиусхьаным игущыӏэ ятӏонэрэу Юныс къыфехыгъ. Ежьи Нинэуй къэлэшхом кӏо, сэ къэбарэу къыуасӏорэр ащ щыӏуат. Юныс ежьи Зиусхьаным къыриӏуагъэм тетэу Нинэуй кӏуагъэ. А Нинэуир къэлэшхо дэдагъ, мэфищкӏэ зэпыпчынэу щытыгъ. Юныс Нинэуй зэпичэу ыублагъ. Зы мафэ гъогу зекӏум цӏыфхэм ариӏуагъ, Мэфэ тӏокӏитӏу зытешӏэкӏэ Нинэуй зэхэкъутэщт. Нинэуй дэсхэм Тхьэм игущыӏэ ашӏошъ хъугъэ. Нэкӏыр аубытыгъ, ини цӏыкӏуи дзыуапхъэм хэшӏыкӏыгъэ шъыгъо щыгъынхэр зыщалъагъ. А къэбарыр Нинэуй ипачъыхьэ къызылъэӏэсым, ар итахътэ къытекӏи, ипачъыхьэ шъуашэ зыщихыгъ. Дзыуапхъэм хэшӏыкӏыгъэ шъыгъо щыгъынхэр зыщилъэхи, яжьэм хэтӏысхьагъ. Ащ Нинэуй дэс цӏыфхэм ариӏуагъ, Мыр пачъыхьэми ицӏыф лъэрыхьэхэми яунашъу. Зы цӏыфи, зы былыми, чэмхэми мэлхэми зыпари ашхы хъущтэп, хъупӏэми орэмыкӏох, пси ерэмышъох. Дзыуапхъэм хэшӏыкӏыгъэ щыгъынхэр цӏыфхэм зыщарэлъ, былымхэми атрарэхъу. Лъэшэу Тхьэм ерэлъэӏух, шъхьаджи игъогу бзаджэ ерэбгыни мыхъункӏэ цӏыфхэм адэзекӏоныр херэнэжь. Хэт ышӏэра, Тхьэр кӏэгъожьынышъ, игубжышхо шъхьарищынкӏи мэхъу, тэри тымыкӏодэу тыкъэнэжьын. Ахэмэ ягъогу бзаджэ зэрабгынагъэр Тхьэм зелъэгъум, тхьамыкӏагъо аришӏэнэу зыфиӏогъагъэм фыкӏэгъожьи, аришӏагъэп. Ныбджэгъухэр, Тхьэм ыгу цӏыфымкӏэ зыфэдэр мы чӏыпӏэм щэтэлъэгъу. Зипсэкӏод къыфэгъуным кӏэлъэӏоу, ащ ыпашъхьэ иуцорэм ыгу къегъо, гукӏэгъу къыфешӏы. Нинэуй дэсыгъэ цӏыфхэм афэдэу кӏодыпӏэм къырещыжьы. Лӏагъэми яӏоф сыдым тета? Псаухэу лӏагъэхэу дунаим тетых. Псэухэу къашӏошӏы, ау ӏофыр сыдым тета? Гъощагъэхэу ахэр къекӏокӏых. Уяплъынкӏэ укӏытагъохэу къекӏокӏых, загъэинэу залъытэу къекӏокӏых. Зыми фэмыдахэу зыкъашӏошӏыжьы, Исус пӏомэ, гъогу пхэнджым телъадэх. Лӏагъэхэр къэзгъэтэджыжьырэр Исус. Шъупсэу пэтзэ, лӏагъэу шъущымыт. Щытхъур шъуиӏэу Тхьэм ыпашъхьэ шъуит, армырмэ Исус къызыкӏожьыкӏэ шъукӏодыщт. Тхьэм къытыгъэ гушӏуагъом зыхэшъумыгъэн, лӏагъэу шъущытми, Исус шъуигъэпсэужьын. Ащ ыпашъхьэ тхьэлъэӏухэмкӏэ титӏысхьан, Тятэу Тхьэ лъапӏэм тыфищэжьын. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Етӏанэ хъугъэмэ Тхьэм игущыӏэ тащегъэгъуазэ. Юныс ар лъэшэу ыгу хэкӏи губжыгъэ. Арти Зиусхьаным елъэӏуи ащ къыӏуагъ, Е, Зиусхьан! Сихэгъэгу сызесми, мыщ фэдэу зэрэхъущтыр сыгукӏэ сшӏэщтыгъэ. Джары сэ Тарщыщ сызфечъэжьэгъагъэри, сыда пӏомэ сэ сшӏэщтыгъэ, О, шӏур афэзышӏэу гукӏэгъу зыхэлъэу, шӏэхэу мыгубжэу, мыкӏодыжьын шӏулъэгъушхо зиӏэ Тхьэу ущыт. Цӏыфхэр бгъэпщынэным уфыкӏэгъожьынми уфэхьазыр. Джы, Зиусхьан, спсэ хэх, сыда пӏомэ, сыщыӏэным нахьи сылӏэныр нахь къэсэштэ. Зиусхьаным къыӏуагъ, Тэрэза узэрэгубжырэр? Юныс къалэм дэкӏи, тыгъэкъокӏыпӏэ лъэныкъомкӏэ тӏысыгъэ, чэл зыфишӏыжьи, ащ ижьау чӏэтӏысхьагъ, къалэм къыщышӏыщтыр ылъэгъунэу. Джащыгъум Зиусхьанэу Тхьэм къэкӏырэ лъэпкъ къыгъэкӏыгъ. Юныс ышъхьэ жьаоу къытыридзэрэм ар ыгъэрэхьатынэу Тхьэр фэягъ. А къэкӏыгъэм Юныс лъэшэу щыгушӏукӏыгъ. Ятӏонэрэ мафэм нэф къызэрэшъэу хьамлыум къэкӏыгъэм хишхыкӏынэу Тхьэм ыгъэпсыгъэти, ар гъугъэ. Етӏанэ тыгъэр къызыкъокӏым, Тхьэм тыгъэжь стырыр къыригъапщи, Юныс ышъхьэ тыгъэм ристыкӏэу ыублагъ. Кӏочӏаджэ хъуи, хьадэгъум кӏэлъэӏузэ, ащ къыӏуагъ, Сыщыӏэным нахьи сылӏэныр нахь къэсэштэ. Арти Тхьэм Юныс къыриӏуагъ, Къэкӏыгъэм пае угубжыныр тэрэза? Адрэм къыӏуагъ, Бо тэрэз, сыщыӏэным сыфэмыежьэу сыгубжыгъ. Джащыгъум Зиусхьаным къыӏуагъ, Къин зытемылъэгъуагъэу, къэмыгъэкӏыгъэу, а зы чэщым къэкӏи, а зы чэщым кӏодыжьыгъэм угу фэгъу. Адэ сыдэущтэу сыгу фэмыгъуна Нинэуй къэлэшхоу нэбгырэ минишъэрэ тӏокӏырэм къехъу ӏэ джабгъумрэ ӏэ сэмэгумрэ зэхагъэкӏуакӏэу зыдэсым, былымыби зыдэтым. Джаущтэу Юныс тхьэлӏыкӏом ехьылӏэгъэ тхылъыр къеухы. Мы къэбарым Тхьэр зыфэдэри, цӏыфыр зэрэгъэпсыгъэри дэгъоу къытегъашӏэх. Ыпэрапшӏэу хэтлъагъорэр Тхьэм зыпари зэрэхимыщырэр ары. Ау Юныс зыфэгъэзэгъагъэр Тхьэр зыфаер арэп. Тхьэм ыгу гукӏэгъур изыбз. Юныс зыщыщ цӏыф лъэпкъыр шӏу ылъэгъоу, ау япыйхэр фэмылъэгъухэу щытыгъэмэ, Тхьэм израилхэри, нинэуйхэри шӏу ылъэгъущтыгъэх. Тхьэр зыфэягъэр ежь ыпашъхьэ нинэуйхэм ӏиман къыщахьыжьыныр, игущыӏэ къедэӏунхэр ары. Тхьэм ишӏулъэгъу зэкӏэми апай. Ухэтынкӏи фит, ащ пае къэмынэу Тхьэм шӏу уелъэгъу. Цӏыф горэхэм къызэрашӏошӏырэр Тхьэм зэкӏэми ынаӏэ атыримыгъэтэу, зыгорэхэр джэхьнамэм ридзэхэу, адрэхэр щытхъэжьынхэу джэнэтым ыгъакӏохэу ары. Ау Тхьэм гухэлъэу иӏэр зыфэдэр Къэбарышӏум щыщ тхылъэу апостол Павел апэрэ тхылъэу Тимофей фитхыгъэм къытеӏо. Ежьым цӏыф пстэури мыкӏодхэу къыгъэнэжьынхэуи, шъыпкъагъэр зэрашӏэнэуи фай. Цӏыф зи кӏодынэу Зиусхьаныр фаеп, ау цӏыф пстэури япсэкӏодхэм афыкӏэгъожьынэу фай. Арышъ, ныбджэгъухэр, хэти зешъумыгъэгъэплъэкъу, Тхьэм зыгори хищырэп, псэкӏод зышӏэхэрэр ыгъэкӏодынхэми тхъагъо хихырэп. Цӏыф пэпчъ игущыӏэ зэхихынышъ, шъыпкъэр зэригъэшӏэнышъ, зыкъызэрэбгъэнэжьын плъэкӏыщт амалэу ежь Тхьэм тфыхихыгъэм зыфигъэзэнышъ, щыӏэкӏэшӏу зэригъотыныр ары. Ау Тхьэм гокӏыгъэу псэкӏодыр къэзыбгынэнэу фэмыехэм ежь-ежьырэу зызэрагъэкӏодрэр шъэфэп.